pia. Niliwaambia kwamba ni kitu kimoja. Tuliwaambia Kiebrania baba wa maroho ni mmoja, ni Mungu peke yake. Hatufai kuweza kumsujudu baba wa maroho. Baba kuba wiga mwishuri ryiza. Ikiwa unajifunza mnasoma kwenye shule nzuri, lakini katika nasari nibivuze ngo haimaanishi kuwa iryo shuri ari ryiza. Ikiwa shule ile ni nzuri, nibivuze ngo haimaanishi kuwa urarusha ubumenyi, utazidi ufahamu wa akili. Uwiga mwishuri ribi yule kujifunza katika shule mbaya kana kurusha imyaka, na pia anakuzidi umri wa miaka. Ieleweke hapo. Kuruvutse mu Gikristo, ikiwa umezaliwa katika Ukristo akaba ari heza na ikawa ni pazuri, nibivuze ngo haimaanishi kuwa umukozi w'isi y'umwijima waweza kuwa mfanyakazi wa ulimwengu wa giza. Ugeze ku rwego rwo kwigira ipusi na ikawa umefika kiwango cha kujigeuza paka, utagira ngo murangana mu mwuka. Usizanie kwamba utashana kiroho. Afite amakuru arenze yawe, ana habari za zaidi ya zako, yaguharahoza, anaweza kukufifia. Adamu acumuye, Adamu kukosea, Adamu na Eva kukosea, urupfu rw'umwuka rwari rubaye, kifo cha kiroho tayari kiwa kimefanyika. Hapo kimeeleweka. Ari hasigaye kulikuwa kumebaki umubiri, mwili ndetse na hata pamoja na umuntu udakijijwe, mtu hajaokoka au utazi bya Kristo, asijue ya kimungu. Umwuka roho kubupfuye ya mtu aliyekufa, kutaraho kwao sio kutokuishi kwake, ahubwo nuko udakora, ni kwamba hautumiki tena. Hapo amenisikia kweli. Iyo umuntu ari umupagani, ikiwa mtu ni mpagani, haba hariho inakuwa kuna kitu ubugingo, uzima ndetse n'umubiri pamoja na mwili. Ibyo nibyo bibabimuye, hivyo vitu vinamuongoza. Ibyo mwuka, vitu vya kiroho wilimubwira, usimwambie. Biblia yababwiye ngo, Biblia imewambia umuntu wa kamere, mtu wa kitabia za kimwili hashobora kumva ibyo mwuka, hawezi kusikia vya kiroho. Ndio sababu nujya kuganira, ukienda kuzungumza na huyu mtu hajaokoka, tubanza uzirikane ko, tangulia uzingatie kuwa ibyo mwuka ntabyo afite, yeye vitu vya kiroho hana. twatuye umugisha hejuru yanyu mu izina rya Yesu. Tunatamka baraka juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Sumba byose niba umugisha, Mweza wa yote awabariki, yagura imbago zanyu nkuko yaguiza Yabesi, apanue mipaka yenu kama alizozipanua za Yabesi. Nakomeje gusenga, tunaendelea bado katika maombi, insuri ikomeje kubasura mu izina rya Yesu. Mbingu izidi kuwatembelea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Cyane amen. Kwa sauti amen. Tusome cyanditswe turimo mu masengesho. Tusome andiko ambalo tunalo katika maombi yetu. Mtufashe vuba na vuba. Mtusaidie kwa haraka. Byanditswe bitatu muri gusoma ni mu bisome. Andiko 3 ambazo mnazisoma muendelee bado kuzisoma. Amen. Amen. Niba bisome tubibyaza umusaruro. Andiko hizo zisomwe tuweze kuzitumia vizuri. Bindi ndabibaha ibindi byanditswe. Mengine nitawapatia katika andiko zingine. Kwinje mu mwanya, tuingie katika muda lazimi. Bansabye ngo twihutishe ngo dusagure nakanya ko gusenga gake. Wameniomba tuharakishe jambo hili tuweze kubakisha muda pia wa maombi. Nambwiye ngo ndikubwiriza nkamaramu. Wameniambia nahubiria paka na maliza vyote kweli. Bandiko Paulo yandikiye Abefeso, kitabu cha Efeso gice cya mbere umurongo wa 19, sura ya kwanza mstari wa 19. Aravuga ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ko yamuzuraga alivyomfufua katika wafu, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, akamketisha mkono wa kuume, imushyize hejuru y'ubutware bwose, akimweka juu ya mamlaka zote, n'ubushobozi bwose, hata utawala wote, n'imbaraga zose, hata nguvu zote, n'ubwami bwose, za ufalme wote, n'izina ryose rivuguretse muri iki gihe gusa, linalosemwa isipokuwa nyakati za leo, ahubwo no mu bihe bizaza, hata bari ku nyakati zitakazokuja. Kandi yamuhaye gutwara byose, na alimpa kutawala vyote, ibishyira munsi y'ibirenge bye, akavitia chini ya miguu zake, ngo ribe umutwe waryo, ili kanisa likawe kichwa chake. Imuhitorero ngabe umutwe waryo usumba byose, kanisa kuwa kichwa wa vyote,
naryo riba umubiri we, na lenyewe likageuke kama mwili wake, kandi ushyikirwamo na byose, lililo kamili na kutumikiwa kila jambo lote. Amen. Yego. Urwa kabiri rw'Abakorinto ibice 4:18. Wa pili wa Korinto, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari by'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Amen. Umurongo wa 3, ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Icyo cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseruka. Amen. Amen. Mwicarire mu kubaho kwisumba byose. Naomba mketi katika uwepo wa Bwana. Data mu izina rya Yesu. Baba, katika jina lako Yesu, tunahitaji uwepo wako. Ugiye kubera ha byose, inavyoenda kufanyikia hapa vyote, utukufu ikurudie tena. Asiwe ndio sisi, bali jina lako litukuzwe. Tunakukaribisha na uwe hapa mahali hapa, ili ukazidi kujitukuza katika jina lako Yesu. Amen. Amen. Tunaweza kumuinulia utukufu kwa mara nyingine. Useme na kupa utukufu, Mungu wangu. Kuamka cyari gitangaza Imana yagukoreye, ilikuwa ni miujiza Mungu aliyokutendea. Yakoze habwa icyubahiro. Mungu ametenda, ni asante, shukrani kwake. Amen. Amen. Twari tumaze iminsi kuva kwa 3, zilikuwa zimepita siku za nyuma toka Wednesday, twaganiraga ibintu 12. tulikuwa tukihusia kuzungumzia vitu 12 bikumenyesha ibyo ugomba kumenya mwisi y'umwuka, ambaye vinakujulisha na kukutambulisha yale unafaa kuyajua katika ulimwengu wa kiroho. Taragize umugisha wo kubikurikira, yule hajapata baraka ya kuweza kufuatilia mambo hayo, ajya kuri menyisi y'umwuka arabihasa, ataingia kwenye channel juu ya ulimwengu wa kiroho, utapata mambo kama hayo. Byose biriho, vyote hivyo viko mahali hapo. Kuva ku munsi wa mbere, toka kwenye siku ya kwanza, wa kabiri, hata siku ya pili, wa gatatu bavugaga, siku ya tatu waliyosema, byose byamaze kugeraho, vyote tayari vishawekwa katika mtandao. Kingenzi ko mumenya iyo si y'umwuka. Ni jambo la msingi mkajue huo ulimwengu wa kiroho. Kutayimenya, kutokujua ulimwengu huo, ubasha kuba umunyantege nke, unaweza kuwa mdhaifu kidogo. Kandi twabonye ko wanabizira, na tuliona kwamba unaweza pata adhabu kwa ajili ya hivyo. Kuba muto mu mwuka, kuwa mdogo katika kiroho, utaadhibika juu yake. Mugende mukurikirizo nyigisho zirabafasha. Nenda mkafuatilia mafundisho haya, yatawasaidia. Zibatandukanyiriza isi, zibamenyesha isi y'umwuka, ziwatofautishie na kujua kweli ulimwengu wa kiroho. Yari intro twavugaga, ilikuwa ni introduction tunaizungumza. Lero turifite umushinga, hivyo tunao mpango kuvuga ngo ni gute wa kusema hivi ni vipi wadomina cyangwa watwara, ambaye unaweza kuongoza au kutawala, kwamba nije kuangalilia kwamba ukiroho wa chumvi kama umeanza kutenda kazi kati yenu. Ingingo ya nyuma mwasorejeho, lakini pointi ya mwisho ambayo mlikuja kufungia, si kwamba kuwa mtu wa kiroho ari ukumenya nabwo ibintu byinshi, ni kutambua ama kujua vitu vingi, ahubwo ni ugushyira mu bikorwa ibyo wamenye, bali ni kutia kwenye matendo au kwenye kazi ulichokijua. Ibiri ufite mu mwuka bingana n'ibyo ushyira mu bikorwa. Kilo ambazo unazo upande wa kiroho inatoshana na kile ambacho unakitia katika matendo. Ngiye mfite umunyu mu rugo, mimi nina chumvi changu nyumbani, tena abana bajya baza kumbwira ngo barashaka kunyunyaho, na nina watoto wanapenda kuja kwangu kuniambia wanataka kumumunya kidogo. Ngafata magatete kamwe kangana ubusa, nachukua punje moja ambaye inatoshana bure, akaba ariko mbaho, basi nawapatia watoto. Kamwe muri wa wundi mfata agatete, yani nachukua kapunje kamoja kabasha gushirwa mu rwara, ambaye kanaweza kutiwa katika kucha. Ugize umugisha, hivyo ukiwa na umepata baraka, wakitoza gushyira mu bikorwa ibyo wumva mu mwuka. Unaweza kujifundisha na kuanza kutia kwenye matendo unachokihisi ama kukisikia kiroho. Rero kukubwira ngo bishyire mu bikorwa na kukwambia kwamba viweke katika matendo, niyo nabikubwira ntago wabyumva, ahubwo uzabimenya ubishyire mu bikorwa, nibyo biruzagira mu mwuka. Hata ukisikia ama bila kutia kwenye matendo hakuna kitakachokusaidia, bado ukivisikia kama unajua ni kweli, vitie kwenye matendo, utapata makuzi kiroho. Wize spirituality y'amabara ugikoresha. Ukijifundisha mafundisho ya rangi usiweze kuitumia. Niba wize spirituality y'amazi uyikoresha. Kama ulijifunza ukiroho wa maji, itumie. Niba wize y'umunyu uyikoresha. Kama umejifunza ukiroho wa chumvi, tumia. Niba warize hari nk'ubuhanuzi bwaje kwa 3, na kuna unabii ambao uliwezwa
kutamkwa hapa Wednesday. Twavuze imfura mu buryo burindwi niba atari butandatu. Yani katika wazaliwa wa kwanza namna ambazo ni 6 au 7. Izo mfura zo mu buryo burindwi hari aho twasoreje. Wazaliwa wa kwanza katika aina 7 ama mara 7 kuna pahali tulifungia. Hari icyo ubuhanuzi bwaje butubwira tutakoze. Kuna kile ambacho unabii ulikuja kwetu ukituhimiza kufanya lakini hatujawahi kufanya. So ni kingenzi yuko agaciro kawe suko wamenye byinshi ahubwo n'ucyo bikoresha. Jambo la msingi, thamani yako si kwa mmejua vingi ni bali ni katika namna ambavyo utakavyovitumia. Hakuzigera umunyamwuka utarakoresha ibyo umaze kumenya. Hautageuka kuwa mtu wa kiroho ambaye ikiwa hujawahi kutumia kile ambacho tayari ushakijua. Isumba byose Mwenza wa yote azidi kuwabariki. Uyu munsi rero katika siku ya leo sasa ndibubevuga cyane. Nitakuwa nikizungumzia sana hejuru yo kudomina, juu ya utawala, kuzamuka, gutwara, kuyobora mwisi y'umwuka, kuongoza ama kutawala katika ulimwengu wa kiroho. Danieli babaye abayobozi mwisi y'umwuka. Kina Danieli amegeuka viongozi katika ulimwengu wa kiroho. Ntabwo Danieli Babuloni habaga y'abapantekote. Danieli kule Babuloni hakuwa kunapatikana watu wa Pentecost. Oya, ubwo habaga y'abapfumu n'abarozi n'abashitsi. Bali ni waganga na wale ambao ni wachawi na wengineo. Ariko haraho mwize kisi y'umwuka ari imwe. Kuna pahali mkajifundisha funzo la kusema ulimwengu wa kiroho dayali ni moja. Twaberetse uburyo harahihurira ikabimwe. Tuliwaonyesha namna sehemu inakutania inageuka kuwa moja. Kuko Imana itaremye Satani yaremye Rusofero. Bali Mungu hajamuumba shetani bali alimuumba Lucifer. Iby'Imana bikoreshejwe nabi, vya Mungu vimetumiwa vibaya, vinageuka vya shetani. Ntabwo muzabasha kumenya iby'Imana n'ibitari iby'Imana mukoresheje amaso y'umubiri. Hamtapata kujua vitu vya kimungu mkitumia macho ya kimwili. Mukeneye kuba mu ijambo ry'Imana kugira ngo mubashe kugenzura. Mnahitaji sana zaidi kuwepo katika neno la Mungu ili mkaweze kuchunguza. Biblia ikababwira ngo ntimuhinyure ibihanurwa ahubwo mubigenzure. Biblia inasema msipinge wala kukataa kinachotabiliwa bali muweze kuyafuatilia na kuyachunguza. Wabigenzura ute usanzwe nawe ntaho uhagaze? Waweza kuyachunguza namna gani na wewe pia hauna muonekano bila ama position yoyote? Muwe mu byanditswe mu izina rya Yesu. Muwepo katika andiko katika jina la Yesu. Nashaka kutinda gatoya mvuga cyane. Nahitaji nikawe nikizungumzia sana. Siku hii ya leo ndagerageza, nitakuja kujaribu mvuge ku mfunguzo zirindwi. Nizungumzie katika funguo 7. Igituma mu mwuka uba mukuru. Kinachofanya katika kiroho ukawe mtu mkubwa. Kugira ubashe kuba mukuru mu mwuka. Ili ukaweze kuwa mkubwa katika kiroho. Hari ibintu birindwi bikenewe. Kunavyo vitu 7 vinahitajika. Kugira ngo umwuka wawe uzamuke. Ili roho wako akaweze kupanda. Isumba byose iduha. Mweza wa yote akatubariki pamoja. Nugirirwa umugisha. Endapo ukibarikiwa. Ubyumvira mu kubishira mu bikorwa. Yani utayasikia katika kuyaingiza kwenye matendo. Utabishize mu bikorwa. Usipoyaweka kwenye matendo. Nyine uzabuza ibintu byinshi ari kuri umunyamubiri. Tayari utakuwa una vitu vingi unavyovijua lakini wewe ni mtu wa kimwili. Isumba byose iduha. Mweza wa yote atubariki sote. Ndashaka kwihuta rero. Ningependa niende mbio kidogo. Nibuza ngo ndebe ko twarangiza iriteraniro. Japo nione kama tutafunga ibada yetu. Tuvuze nka 4 tugasenga. Tukiwa tumezungumza kama 4 tufungie hapo tuombe. Ubundi ni mugoroba. Pengine mida ya jioni. Ndavuga mingingo ya mbere zihagarariye. Nitakuja kutamka pointi moja ambaye ni kubwa na zisimamia zote. Nikikize nk'izindi ebyiri gusa. Nikiwa najisaidia na zingine 2 peke yake. Ariko izo ebyiri sinzivuga mu minota irenze 15. Hizo 2 zitatumia dakika 15 kuzieleza. Ndaba mvuga ingingo ya nyuma y'ingenzi muri zo. Nitakuwa nikizungumza pointi ya mwisho ya muhimu wala ya msingi kiasi. Berekana uburyo yaktiva. Na niwaonyeshe namna unaitumia. Kugira ngo mutahinduka abantu biga gusa. Ili msigeuke watu wa kujifundisha peke yake. Isumba byose duhana umugisha. Mweza wa yote atubariki kwa pamoja. Amen. Amen. Ingingo ya mbere ikenerwa mu mwuka. Pointi ya kwanza inahitajika kwenye kiroho. Ubasha gukenera kuruta izindi. Ambayo una uwezo wa kuihitaji kuliko zingine. Ni nayo ibanza. Na ndiyo ya kwanza. Turayisanga mu rwambere rwa Petero. Tutaikuta katika waraka wa kwanza wa Petro. 1:3. 1:3. Yohana 1. Yohana 1:12. 12. Abaroma. Warumi 10. 9 ku 10. 9 mpaka 10. Ingingo ya mbere. Pointi ya kwanza. Irabivuga ngo urabanza ukavuka. Itakuwa ikizungumza kwanza unatangulia kuzaliwa. Ntabwo utavutse mu mwuka. Ikiwa haujazaliwa kiroho. Uzigera uyobora mu mwuka. Hautawahi kutawala kiroho. Oya. Hapana. Urabanza ukavuka mu mwuka. Unatangulia kwanza kuzaliwa kiroho. Kuvuka mu mwuka. Kuzaliwa kiroho. Nababwiye ko biri mu bice bitandukanye.
bitandukanye. Niliwaambia viko katika vipande tofauti. Ndavuga kuvuka mu mwuka iwacu. Nazungumza kuzaliwa kiroho kwetu. Kuko n'abandi bagira uko bavuka. Na wengine wenzetu wana namna zao za kuzaliwa. Ariko ugomba kubanza ukavuka. Lakini yafaa kwanza utangulie kuzaliwa. Utaravutse ikiwa haukuzaliwa bishoboka kuzigera udomina mu mwuka. Haiwezekani ukaweza kutawala kiroho. Hagira umuntu dusomera twumve. Awepo kutusomea tusikie maandiko. Mujye mufata ibyanditswe numve. Mwe mkichukua andiko tumetamka kwa haraka. Mbona mwihuse vuba. Nikiona mmeenda mbio kidogo. Biranyemeza ko mwiga neza. Itaniaminisha kwamba mnajifunza vizuri. Mugatinda gusoma. Ikifika sehemu ukawia kusoma. Biraba ari ikindi. Itakuwa ni kingine. Ngaho dufashe vuba na vuba. Mikoro ni nyinshi. Tumia microphone. Muzifate mudufashe. Urwa mbere rwa Petero 1:3. Waraka wa kwanza wa Petero 1:3. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, Mungu wa mfalme wetu Yesu Kristo, ari na yose, ambaye ndiye Baba, ishimwe kuko yatubyaye ubwa kabiri, ashukuriwe akatuza kwa mara ya pili. Amen. Nuko imbabazi zayo nyinshi ziri, kama rehema zake zilivyokuwa nyingi, kugira ngo tugire ibyiringiro bizima, ili tukawe matumainio yenye haki, tubiheshejwe no kuzuka kwa Yesu Kristo, tukipianishwa na ufufuo wa Yesu Kristo. Amen. Hafa ho ngaho hari Abaheburayo 10, Wahebrania 10 12 ku 9, 12 katika 9. Soma twumve. Soma tusikie. Aha. Nari mu Baroma. Usoma ho nyine nta. Soma Baroma 10 murongo wa 9. Warumi 10 mstari wa 9. Kuko niwaturisha akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, kwa kuwa ukikiri kwenye kinywa chako kusema Yesu ni Bwana, mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, utaamini kwamba Yesu alifufuka kutoka katika wafu, uzokizwa na utaokolewa. Umutima ari umuntu yizeresha, moyo ndio mtu anaotumia kuamini, akarongo kugororoka na katika uhaki, kandi akanwa akaba ariko yaturisha, na kinywa ndicho anakiri, akaronka gakiza. Amen. na anapata wokovu. Amina. Barasoje na handi. Kuna andiko lingine, kitabu cha Yohana. Okay, tuza ndabivuga mu mutwe. Tulia, nitavitamka kwenye kichwa changu. Hallelujah. Amen. Cyane hallelujah. Kwa sauti hallelujah. Ni kingenzi, ni jambo la msingi kumukristo abimenya, Mkristo akajue habaho kuvuka, inawepo kuzaliwa, na mu buzima bwawe hata kwenye maisha yako waravutse, uliweza kuzaliwa. ni kingenzi kwa mu mwuka, ni jambo la muhimu katika upande wa kiroho, ugira aho uvukira, na ukawe na sehemu ya kuzaliwa kwako, Mumana cyangwa mwa Satani, katika umungu au kwa Shetani. habaho kuvuka, kuna sehemu ya kuzaliwa. kukimbabwiye gutyo. Kwa nini nikasema hivi? Mwigisi kujifundisha kuhusu dunia na roho pia. nababwiye karimwe, niliwaambia kwamba ni kitu kimoja. bababwiye mu Baheburayo, tuliwaambia Kiebrania, se w'imyuka, baba wa maroho numwe, ni mmoja, ni Imana, ni Mungu peke yake. Sidukwiye kugandukira se w'imyuka, hatufai kuweza kumsujudu baba wa maroho. se w'imyuka numwe, baba wa maroho ni mmoja, ariko ukwiye kumenya aho wavutse. wafaa kutambua ni wapi mwelekeo wa kuzaliwa kwako. Ni iyihe myuka wavutse, ni ipi maroho ambazo ulizaliwa ndani yake. ubwo mvuze gutyo ni ikindi, nikisema hivyo ni kitu kingine. ariko hari icyo bita imyuka 7 y'Imana, kuna kiitwacho maroho 7 zake Mungu. nacyo wenda nzakigisha ukwaje, hakuna shida, nitajifundisha kivyake. kwa mama mbyibuka nkabivuga, ariko sindabyigisha. nabaki kukumbuka, lakini bado sijafundisha. Ukwiye kumenya aho wavutse, wafaa utambue wapi umezaliwa. ni icy'ingenzi, ni jambo la msingi kumenya kuvuka mu mwuka, na ukajue umezaliwa kiroho. utaravutse mu mwuka bila kuzaliwa kiroho ntabwo bishoboka, haitawezekana yuko aho hantu uzahakorera, kwamba sehemu hiyo utafanyia matendo ikibanza yote. kubaho tatizo kuwepo ni kuvuka mu ni mwuka. kuzaliwa kiroho. Kuvuka mu mwuka kuzaliwa katika roho ni Yesu, ni Yesu. ni umunsi wakizwaga, ni siku ya kuokoka kwako, ukakira Yesu, ukampokea Yesu umwami kama mfalme umucunguzi na mkombozi w'ubuzima bwawe. katika maisha yako. Yohana 1:12, Yohana 1:12. icyakora bamwemeye japo waliomkubali wote bakizera na izina rye, wakaliamini jina lake, yabahaye ubushobozi bwo aliwapa uwezo kufanyika watoto kuba wake, abana b'Imana, kufanyika wana wa Mungu. basohotse tayari mu wametoka bantu b'Imana, katika watu wa Mungu, binjira mu kindi gika wakaingia katika engo lingine, kitwa kuba abana. inaitwa kufanyika wana. Hari itandukaniro kuna utofauti ry'abantu b'Imana na watu wa Mungu, aho batandukanira, sehemu watofautiana ndetse n'icyo twita twebwe na kile tuitwacho sisi abana b'Imana, watoto wa Mungu. abakijijwe, wale waliokoka mukizera izina na mkaliamini jina lake, muravuka, tayari mnazaliwa mugahinduka abana. na mnafanyika wana wa Mungu. Mwari musanzwe mlikuwa muri kawaida abantu b'Imana, mkiwa ni watu wa Mungu, ariko iyo ukijijwe lakini ukiokoka uhinduka umwana. unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ilikumvikana. Inaeleweka kweli? Kuba umwana kufanyika mwana nicyo cyonyine ndicho peke yake kibanza kinatangulia.
aho harumvikanye, hapo imeeleweka. hakenerwa ibyo wakira Kunahitajika kitu cha kupokea ukabyizera na unakiamini ukabivukamo na unazaliwa ndani yake. ukamuhinda isi yabo, Maana yake katika ulimwengu ukagira mwingine ibyo ubwirwa unaweza kuambiwa ukabyizera na unaviamini ukabivukamo. na unazaliwa ndani yake. kumvikana icyo ndi kuvuga, Ieleweke nachokizungumza. uhinduka ikindi kiremwa Kufanyika kiumbe kingine gitandukanye n'icyari gihari, ambayo ni tofauti na kilichokuwepo. sumba byose bawe. Muweza wa yote awabariki. numvaga ndi bubivugaho byinshi, Nilikuwa nasania nitavizungumza siyo vingi, papasi yanjye, lakini sio lengo langu, kiyo revo kwa kuwa kiwango maze hicho kuyirenga bamwe tayari mshapita baadhi ya watu, bamaze kuvuka, mshawe tena muri kuzaliwa. abana b'Imana, Ninyi ni wana wa Mungu, ubwo mwaravutse mu mwuka. tayari mkazaliwa kiroho. ikibyarwa n'umubiri Cha kuzaliwa na mwili ni umubiri, tayari ni mwili, ikibyarwa na cha n'umwuka kuzaliwa na roho nacyo ni tayari ni umwuka. roho. ikibyarwa n'umubiri Cha kuzaliwa na mwili ni umubiri, tayari ni mwili, ikibyarwa cha n'umwuka kuzaliwa na roho nacyo ni na umwuka. chenyewe ni roho. nibyo bibiliya yavuze Ndivyo Biblia imesema, ngo tubyarwa ubwa kabiri. tunazaliwa kwa mara ya pili. yabigarutseho kuri Nikodemu. Alinivirudia katika Nikodemu yaravuze ngo akasema, mbese nshobora gusubira mu nda ya data hivi naweza kurudi katika tumbo la ya mama nkongera nkavuka? na nikazaliwa upya tena? yaramaze kubwirwa iki? Tayari alikuwa ameambiwa nini? utabyawe n'amazi n'umwuka Kutokuzaliwa maji na roho, ntibishoboka ko winjira. haiwezekani ukaingie. iryo jambo Hilo neno riri teologike kuruta uko waryumva, liko teolojia kuliko ufahamu wako, ko mwebwe mwize kwa kuwa nyinyi mmejifunza kumva muri pesha katika pesha mugakomeza na mkaendelea mukumva muri izo, na mnasikia katika, ama mnaelewa katika hizo. hari revo nabigishije Kuna kiwango yo nikawafundisha kumva mu buryo butanu. hata kusikia ama kuelewa katika Iryo namna jambo tano. Hilo neno abenshi muryumva mu buryo bumwe, wengi mnalielewa katika namna ariko moja. nzarigarukaho ikindi gihe wenda nimbona bwa. Nitalirudia kwa wakati mwingine nikipata muda. amen. Amen. uwizeye Yule mwenye imani avuka muri ibyo bintu, anazaliwa katika vitu no mu hivyo, muco usanzwe wa kinyarwanda na tabia za kawaida za Kiwanda. abavukiye u Rwanda Na nazungumzia kuzaliwa Rwanda. hari icyo bita kuvuka, Kuna kiitwacho kuzaliwa, hari n'icyo bavanamo imvugo ivuga ngo utagira nyirasenge arisenga, yani kuna msemo unasema asiyekuwa na shangazi anajiomba mwenyewe, kuguhuza n'imbaraga zaho uvutse. kukutanisha ama kukuunganisha na sehemu ya nguvu za ukoo ulikozaliwa. ingingo ya kabiri rero, Pointi ya pili sasa, vunaguye, nikifupisha hari kidogo, impamvu nshaka kuvunagura, kuna sababu nahitaji kufupisha. gushakisha uburyo twaza gusenga bikunze. Natafutisha namna kuja kuomba ikiwezekana. haleluya. Haleluya. hari impamvu y'ibyanditswe byinshi mbahaye gutya. Kuna sababu ya andiko nyingi ambazo nimewapatia, impamvu ya kabiri lakini sababu ya pili pia iroroshe, ni ya kawaida, ni nayo rahisi. sitindaho, Hiyo sitaikawia, urihangana nitavumilia kidogo, nindaho gutinda, yani nikawia sehemu ya ariko kukawia, kwihuta niruka. lakini sehemu ya kwenda mbio niende mbio. haleluya. Haleluya. aho mwaraharenze Hapo tayari mshapita, hitwa kuvuka. yani aitwapo kuzaliwa. impamvu wicaye aha Sababu mmeketi hapa, wizera Imana. unaamini Mungu. iyo wizeye Imana Ikiwa unaamini Mungu, irakubyara, Mungu anakuzaa, wongere kuba uw'umubiri na usiwe wa kimwili tena, ukaba uw'umwuka, unafanyika wa kiroho. kandi icyo kibaye Tena hicho kimefanyika. Yohana 3:16, Yohana 3:16, kuko Imana yakunze abari kwa kuwa mwisi Mungu akapenda ulimwengu byatumye itanga umwana ikafanya wayo akamtoa mwanawe wa kipekee, w'ikinege, ili wa kipekee, umwizera atarimbuka, ili amwaminie ahubwo asiangamie, ahabwe ubugingo bali buhoraho. apate uzima wa milele. Ku bwa Adamu Kwa ajili ya Adamu hari uwo wari we, kuna yule ku aliachiwa, bwa Kristo lakini kwake Kristo hari uwo ugomba kuba we. kuna yule unafaa kufanyika aho ndiye. ndaharenganye, Hapo nimepita kidogo, nibikunda ikiwezekana ngiye kwerekana nikienda kuonekanisha ibice ku gice cya gatatu. katika sura ya 3. ndagerageza ubyumve birenze uko mbivuze, Nitajaribu uvielewe kwa kina zaidi navyozungumza, nubwo atari cyo ndi bube ngambiriye, hata kama sio lengo langu, ariko nawe ubihuze uvanemo indi ngingo yagufasha. na wewe pia uviunganishe, utoe pointi ya kukusaidia. Yesu aduha. Yesu atubariki sote. ingingo ya kabiri, Pointi ya pili, barakubeshya wanakudanganya. no mu buzima Hata busanzwe. kwenye maisha ya kawaida umuntu arabyarwa. mtu anazaliwa. ubu twese mubona turiho, Sote unavyotoa tuko hapa, uko twavutse namna tulivyozaliwa, kugeza kubo Yesu hata kufikia katika wale Yesu yahamagaye aliyowaita,
bakamuyoboka na wakamfuata, mushobora kuzasanga waweza kuja utakuta bamwe muri mwebwe moja kati yenu mucometse mwa Petero, mmechomekwa kule kwa Petro, abandi bagacomekwa mu bandi. wengine wanachomekwa kwenye baadhi ya wengine. Zose Hizo mitume zote zajyanye ubutumwa bwiza, zilipeleka injili njema. buri wese Kila yeyote kugira ngo akizwe ili akaokoke, bakizera bate? wanaweza amini vipi nta wababwirije? bila watu butu kwa wahubiri? Icy'ingenzi Ni jambo la msingi, kubona ugufasha. yani upate mtu akusaidia. Ingingo ya kabiri, Pointi ya pili, hirya yaho uvutse, bali na katika ukoo umezaliwa ukivuka au kuzaliwa kwako, ukenera umubyeyi. wahitaji mzazi. Igitabo cya kabiri cy'Ingoma, Kitabu cha pili cha Nyakati 26:5, 26:5, 26:5. 26:5. cyanditswe nabyo nyivugeho nirukanka, Wanisomea andiko hilo. ndashaka gutinda kuri 3 na 4. 26:5. 26:5. Amara amaze gushaka Imana mu bihe bya Zakariya. Amara amaze gushaka Imana mu bihe bya Zakariya. Wari ufite ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa. Aha, yari afite ubwenge, Alikuwa na akili ya kutambua ibyerekanwa, yale ya kuonekanisha. Kandi igihe cyose yamaze ashaka Uwiteka, Wakati wote alikaa akimtafuta Bwana, Imana imuha umugisha. Mungu akambarikia. bitewe n'igihe yamaze ashaka Uwiteka, Kulingana na kipindi alikaa akimtafuta Bwana, Imana imuha umugisha. Bwana akambarikia. Iyo uvutse, Ikiwa umezaliwa, ibiganza uvukiyemo mikono uliyezaliwa ndani yake bishobora gutuma ukomera cyangwa ukenyuka. vyaweza fanya ukawe na nguvu ama imara ama ukatizwa maisha. Ntababyemera ngo bamanike ibiganza. Kuna wanaokubali wanyoshe mikono tu. Ahantu uvukiye Sehemu umezaliwa harakonta. yani Abarezi bawe, yani walezi wako bararemereye, tayari ni watu wazito zaidi, utuma ugera kure yani kufanya kwa ufike mbali cyangwa gutindira. au ukafifie katika hayo. Nikishaka ko mwumva, Kitu gani nahitaji usikie? hari abo twari kumwe, Kuna watu tumekuwa pamoja nao, barejo ni hizi ni jana narababwiye ngo niliwaambia isazi inzi itazi ubwenge isiyokuwa na akili, ikurikira umurambo, yani inafuata maiti kugeza bawushinguye, yani paka wakati nazikwa, iwizirikaho mpaka yani inajifunga juu yake mpaka bawushinguye, mpaka wazike maiti, nta kindi zize, kwa sababu hakuna nta bwenge kingine, yari ifite, yani haikuwa na akili, ntiyamenye igihe cyo kwihunga. haijajua wakati wa kukimbia. Rero iyo ivutse, Wakati umezaliwa ni icy'ingenzi kumenya ni jambo la muhimu kujua aho uzagera sehemu utakapofika, hagirana isano yani pana mahusiano n'ibiryo urya. na chakula unachokikula. Baranyumvishije ra? Wamenielewa kweli? Ibiryo urya Chakula unachokula bigirana isano n'imikurire yawe. vina mahusiano na makuzi yako. Harimwe abari kunyumva. Kuna watu wananielewa kweli? Ibiryo ugaburira umwana, Chakula unalisha mtoto, ibase jiulize, utabashije kumenya ibiryo umwana akwiye kurya, usipoweza kujua chakula cha mtoto anafaa ukaba kukula ufite umwana w'uruhinja, na ukawa na mtoto mchanga ukajya umusigira imyumbati ngo yirwarize, na ikawa unamwachia mihogo ajipambanie, ejo azapfa, kesho atakufa, ubyitirire ko ari we udasobanutse. yani uanze kusingizia kwamba ni yeye haeleweki. Ejo aho narindi Jana nilipokuwa nabwiye abashumba, niliambia chungaji, abashumba bari bahari, wachungaji waliokuwepo, narababwiye ngo niliwaambia nta bakristu babi babaho, hakuna wakristo wabaya wanapatikana, ahubwo habaho abashumba turi babi. bali kunapatikana wachungaji ambayo sisi ni wabaya. Sinyobe uko mumeze, Sisahau namna mlivyo, ariko n'uwo muhaye ibidasobanutse lakini na yule mmepeana kwake visivyoeleweka yakamenya ko ariyo ndwara urwaye. angelipasa kujua kwamba ni ugonjwa unao. Nikishaka ko mwumva, Kitu gani nahitaji usikie? umutwe w'intama uyobowe n'intare Kichwa cha kondoo kinaongozwa na simba, utsinda umutwe w'intare ziyobowe n'intama. yani unashinda kichwa cha simba kiongozwa cha Abakristu kondoo. niyo baba beza kajana, Yani wakristo wakiwa wazuri 100%, nibabura ibyo barya bazaba babi, yani wakikosa chakula bora watageuka wabaya. ariko niyo mwaba muri babi, Hata kama mtageuka kuwa wabaya, murya ibibakwiye muzakura. mkule chakula bora mtapata makuzi. Ibyo mvuze ndabyemeza. Nacho kizungumza na kikubali. Ubwiza bw'igihugu Uzuri wa nchi nagarukuwe ngo ni abayobozi si kusema enyi viongozi batari beza, ambaye sio iyo bora, abaturage baba beza kajana, hata kama wale wakazi wananchi ni wazuri, nibagira abayobozi babi endapo wakipata viongozi wabaya, bazarangiriza mu mwobo. yani wataishia kwenye shimo. Ni nayo mpamvu Na ndiyo sababu tujyana dushyiraho komite. tunayo tukiweka kamati, Ubu isaha irageze, na kwa sasa saa imefika, mutangire inyigisho zanyu mwanze mafundisho yenu zingana na
level mubaho zinatoshana kiwango mlicho kugira nacho, ngo tumutage inyuma ili msiende mbali muyoboye abantu mkiwa mnaongoza aho watu. mubajyanye Sehemu mnawapeleka na ahandi muzabazwa. ni sehemu nyingine mtaulizwa. Niyo mpamvu Ndiyo sababu ukwiye kumenya icyo ijambo rivuga nafaa kutambua kile neno linazungumza, kandi mukazirikana ko Bibiliya na mzingatie kuwa Biblia ari ijambo ry'Imana, ndiyo neno la Mungu, ariko ijambo ry'Imana lakini riruta neno la Bibiliya. Mungu linazidi Biblia. Bibiliya ni ijambo ry'Imana, Neno la Mungu ni Biblia, ariko ijambo ry'Imana riruta Bibiliya. lakini neno la Mungu linazidi Biblia. Uwo naza Huyo akija azababwira ibyo ntababwira. atawaambia kile sijawahi Hari kuambia. ibintu mugomba Kuna kumenya vitu mnafaa kutambua, uwo yababwiye. yule amewambia. Biri kumvikana icyo mvuze. Ieleweke nachozungumza. Kugera kure kwawe, Kufikia mbali kwako kugirana isano vina mahusiano n'ibiganza bikurera. na mikono ya kukulea. Je, papa umbyara Baba yangu wa kunizaa irete pasiteri, yari pasiteri. alikuwa ni mchungaji. Nubwo yari pasiteri, Hata kama ni mchungaji, yari afite umwana yabyaye, alikuwa na mtoto aliyemzaa, yari yaramubyaye mu mwuka, alikuwa amemzaa kiroho, yabaga Kabarondo, alikuwa anaishi maeneo Kabarongo. nkava aho bita mu Kibungo mu mujyi, Natoka maeneo ya Kibungo mjini nkajya aho ngaho bita Kabarondo, naingia hapo Kabarongo, ari hafite umwana yabyaye, ambapo ndipo ana mtoto ariko aliyemzaa, nkajya kuhateranira, na pia naenda kukusanyika nkajya pale, kuhateranira, naenda kufanya ibada kule, kandi ari ku mwana we. na pia ni kwa mtoto wake. Nari naragize umugisha Na nikasema wo nilibarikiwa kureba papa wa kuona baba ni umuhamagaro we, katika mwito wake. hari aho yangejeje, Kuna sehemu alifikisha, akumenya ibyo nshaka lakini nimejua aho nachokitaka biherereye. ni wapi vilipo. Sinzi icyo mvuga, niba Sijui nachozungumza, mnanielewa? Ni icy'ingenzi jambo la muhimu kubasha kumenya ibiryo urya, uweze kutambua chakula chokula, ukavanamwo amarangamutima, yaani unachomoa hisia zako ukabuza ibyo ushaka, na ikawa unajua unachokitaka ukarya ibiryo bigukwiriye, na ule chakula bora kinakufaa, apana kurwanirira sererake. ambaye sio kupigania Sererake ungana gutyo, uji. ntabwo imyaka yawe. Si kwamba miaka yangu, Noneho nawe ibaze, jiulize nawe pia, uri guhoma uvuga ngo nibakunombere. unaishi kuambia kwamba wakuweza kutengenezea Reba kufinyangia imyaka kidogo. ugezemo, Miaka ulio nayo uri gushaka ngo ko tukunombere. unahitaji tukufinyangie kidogo chakula. Oya, Hapana, ubu bagushyira kuri kigozi, hauwezi kuingizwa kwenye kigozi. uruberanye na kigozi, Wewe utoshani na kigozi kweli? ngo ni ukubera yuko yoroshye. Ni kwamba ndiyo rahisi Hari nyepesi. ibiryo bikubereye, Kuna chakula kinakufaa, bikuvuna cyangwa urorere. vinakuchosha uachane Wowe navyo. ukwiye kumenya imyaka Unafaa umaze, kutambua miaka yako ukeneye umekaa. kwegera imbere Unafaa kupiga hatua kusonga mu bya mbele, kirisitu. vitu vya Kristo. Igihe umaze wumva ibitoya Wakati umekawia kusikia vidogo, kirahagije, inatosha. igihe kirageze Kipindi kimefika ngo bakubwire umutwe ucumbe mu mwotsi, na wakwambie vitu, kichwa chako kiachilie moshi, utangire kumva byakugoye. yaani uanze kusikia ni vigumu kwako. Ibiryo urya Chakula chakula bizatuma ukomera vitafanya uwe imara cyangwa woroha. hawa ukawe Iyo mwepesi. uvutse rero Unapozaliwa sasa, utegetswe kurerwa, unamlishwa kulelewa ukegera imbere, na ukasonge mbele kandi kimakuzi. byaba ngombwa kuterura Ikiwa ni lazima ibyo ubebe baguteruza ukabiterura, na vitu vya kubeba unabeba. byaba ngombwa kuteka Ikiwa lazima upike, ukajya mu gikoni ugateka. unaingia kwenye jikoni. Ibintu byo kwigira ababebe. Rero ingingo ya kabiri Pointi ya pili yiravuga ngo yenyewe inasema ibiganza uvutsemo mikono uliyezaliwa ndani bishobora yake gutuma ugera kure cyangwa ntugere kure. au usifike mbali. Ni icy'ingenzi kumenya ko Ni jambo la msingi ukajue ibiganza uvutse, mikono uliyezaliwa ndani yake ibiryo urya, na chakula chakula, ibiryo urya byawe, ibiryo urya chakula unachokula bizatuma ukomera vitafanya uwe imara mu isi y'umwuka. katika ulimwengu wa kiroho. Bibiliya yavuze, Biblia imesema nini? itubwiye, Imetuambia. bongere ninde usomye, Ni nani amesoma? ninde usomye igitabo cya kabiri cy'ingoma 20, ongera uhasome, subiramo vuba na vuba niruka. Rudia tena kitabu cha pili, Mambo ya Nyakati. Umva, aha, amaramaza gushaka amara imana amaza gushaka Imana mu bihe bya Zekariya wari ufite ubwenge mu bihe bya Kipindi Zakariya wari cha ufite Zakaria ubwenge, aliyekuwa na akili, bwo kumenya ibyerekanwa, kumenya yani ibyerekana. kujua vinavyoonekana. kandi igihe cyose yamaze ashaka Uwiteka, Wakati wote alikaa kimtafuta Imana imuha Bwana, umugisha. Mungu akambarikia. Iyicarire, Ukaje. kubona umugisha, Kupata baraka, kwagiranye isano kuri Uzi, yani kumekuwa na mahusiano katika Uzi, kwagiranye isano kulifanyika na mahusiano Zekariya na Zekaria utari umunyantege nke, asiyekuwa mdhaifu. ngo wari uzi kumenya ibihishwe, Alikuwa anajua kugundua vilivyofichwa, yari azi kumenya iby'ijuru ripanga,
alikuwa ana uwezo wa kujua kila mbingu inapanga. gahunda y'ijuru Alikuwa anajua mpango wa mbingu. yavugaga ibyo abonye gusa Hakuwa anazungumza anavitaka vyote. agirirwa umugisha Akaweza kubarikiwa kuvuka wa kuzaliwa tunga Zekariya na akatunza Zekaria asobanutse aweze kueleweka, bituma abana umugisha ikafanya abarikiwe. saha Na irageze saa imefika, nubwo wakiga bikugoye hata ukijifundisha vichwa biguhesha vigumu, umugisha lakini vikubarikishe. imbaraga zikurwanya Nguvu za kupinga umenya ko ziri munsi y'ibirenge ujue ziko chini ya miguu yako. wagize ngo utere Kama haleluya unaamini piga haleluya. ugomba kuba umunyamugisha Unafaa kuwa mwenye baraka uko byamera kose vyovyote ilivyo. n'ibyo satani yakoze Ikiwa shetani kunavyo livyofanya hejuru y'ubuzima juu bwawe ya maisha yako, bihisha ahantu vimefichwa mahali, ugomba guhishurwa vinafaa kufunuliwa. amaso yawe Macho yako ugomba kuyategura kureba unafaa kuyaandaa kuangalia ubuzima bwawe maisha yako. ugomba kubutoza kuza satani Unafaa kwinjira kujifundisha kwa sababu shetani kuingia. ubonye umugisha Wakikuona mpaka una nawe baraka, wabihisha hata abantu ukificha bakabibona ko uri watu umunyamugisha waone wewe ni mtu wa baraka. dutere haleluya Piga haleluya sote. amen Amena. cyane amen Kwa sauti Amen. amena. cyane amen Kwa sauti amena. utumva ngo nafataga urwo rugendo Ikafanya achukue safari hiyo nkajya aho ngaho na nikaelekea mahali hapo. nibuza Japo kuwa naragendaga nilikuwa kabla niende, icyo gihe nategeshaga 600 wakati huo nauli yangu ilikuwa ni 600. 600 yacu 600 ya kwetu bakubwa ni nkangahe 60 yacu ni kama 60 ya hapa Kenya. ariko utumva ngo yari make Lakini usizanie kwamba ilikuwa ni yari ndogo. menshi Ilikuwa ni nauli hari kubwa igihe kweli. byansabaga ko mvunika Kuna kipindi kuna nibidi nichoke. hari igihe babaga bafite iminsi mikuru Kuna kipindi walikuwa na masherehe sikukuu. nkatega cyane Yaani nafanya usafiri sana. kabaho igihe ntanga Na ikawa kuna kipindi mwenda natoa umuntu ngante amitiki ili mtu akanipe nauli. mama ntabimenye Mama asijue n'abandi na wengine pia kubera wasijue, yuko ariho nashakaga gukuza umwuka kwa sababu nipo nilikuwa nahitaji kukuza roho aliyekuwa ndani iki yangu. nshatse kubabwira Kitu gani nahitaji kukwambia? ijambo ry'Imana Neno la Mungu rifite umwuka uriri inyuma lina roho aliyekuwa ntabwo nyuma abantu yake. bose bazakuza umwuka ukubaho Si wote watu watakuza cyakoze roho iliyokuwa bakoze juu ubugingo yako, bwawe bali kuhusu uzima hari wako. itandukaniro ry'umwuka Kuna utofauti wa roho hari n'itandukaniro ry'ubugingo na utofauti wa uzima. zaburi ya 62 Zaburi ya 62 umurongo wa 12 mstari haranditse ngo Uwiteka yavuze rimwe imeandikwa, Bwana jyewe numva kabiri akanena mara moja nikasikia kwa mara iyi mbili. bibiri uba ugifite Biblia unakuwa uko nayo, ikikuzana mu rusengero kinachokuita ni kanisani umwuka uyihisha inyuma ni roho aliyejificha. Isaha irageze. Biblia saa imefika utoranye uweze kuchagua uvuga na ujue wa kusema, umwuka ukaza na roho imbaraga anakuja, zikakuzaho nguvu zinakujia, ukumva ibitavuzwe unasikia kila kijasemwa. kandi bashoboze Mungu awawezeshe kukua. nagatinze mvuga ku iyo ngingo Ningelikawia kuzungumzia pointi hilo. navuze ko nayitindaho none nyitinzeho Nimesema sitaikawia, lakini nimeikawia. kanyiveho hakiri kare Nitoke mapema bado. hari ijambo rikomeye Kuna neno ambao ni kubwa. Paulo yavuze Paulo akasema, yaravuze ngo inyuguti zo ziricisha akasema nukta ubwo ni urwa mbere zinauliwa. rw'Abakorino 3:6 Waraka wa kwanza wa Korino aravuga ngo 3:6. inyuguti zo ziricisha Na akasema nukta zinauliwa, utanga ubugingo lakini roho anatoa ukenera uzima. kumenya ko umwuka wawe Unahitaji kujua roho wako kuzwa n'umwuka uri inyuma y'ijambo unakuzwa na roho aliyekuwa nyuma ya ntabwo neno. kuzwa n'ijambo gusa Haitakuzwa na neno peke yake, kuzwa n'umwuka uri inyuma bali y'ijambo inakuzwa na roho aliyekuwa nyuma kuzwa ya neno. n'ijambo ni ubugingo Usikuzwe na neno na ariko uzima, umwuka uri inyuma y'ijambo lakini roho aliyekuwa nyuma ya niwe neno ukuza umwuka wawe ndiye anayekuza roho wako. Yesu aduhana Yesu atubariki ndetse sote. hari ikintu kijemo Kuna kitu gitoya kimekuja hapo kidogo kweli, imirererwe irakonta bali kugira ngo malezi ugera aho ugomba kugera yanafaa ukaweze kufika pia Isumba sehemu byose napasa duhana umugisha. kufika. Mungu atubariki. cyaka ngahe Jambo la ngapi? Jambo la tatu. icya gatatu Cha tatu ni icy'ingenzi ni jambo la muhimu kumenya ko na ukajue utagomba kuba umwana haufai kubaki kuwa mtoto mu mwuka katika kiroho. kuba wavutse Ikiwa umezaliwa ugatunga pasiteri na ukawa na mchungaji, ashobora kuba akuze anaweza kuwa ni mkubwa cyangwa adakuze murabyemera au asiwe mkubwa. Mnakubali? ntagatitiri tumukura mu mwuka Yaani sio jina lako linafanya ukakue kereka kiroho, abataradukurikiye isipokuwa wale ambao hawajatufuatilia. taito itumukura mu mwuka Taito haifanye ukakue kiroho, nuko abantu babyitiranye ni kwamba watu wanavifananisha. waba mutoya Waweza kuwa mdogo uri profeti na wewe ni prophet, waba mutoya waweza kuwa mdogo, waba mutoya pe waweza kuwa mdogo kweli, kandi ntabwo nkwiye kuzivunika na sifai kuchoka kuko muba muri Kenya kwa kuwa mnaishi Kenya. abantu bo muri Kenya Watu wa nchini Kenya
urera ari kumbwira ikibazo cyahavutse. Yule alikuwa akiniambia shida aliyezaliwa. Arambwira ngo ibisarurwaho ni byinshi. Alisema kwamba mavuno ni mengi. Abasaruzi ni benshi kuruta ibisarurwa. Bali wavunaji ni wengi kuliko mavuno yenyewe. Ntabwo ariyo mpamvu. Lakini sio sababu. Birivugira bizi. Biblia inachokizungumza na kijua. Hao watu hakuna. Ni title peke yake. Tuhari mwabimenya. Tukiwepo mtajua. Imirere ihari byagaragara. Yani malezi yakiwepo itaonekana. Ushobora rero gukura mu mwuka. Waweza kuwa kiroho. Wagalatia 4:1. Wagalatia 4:1. Wagalatia 4:1 murangirize kabiri. Wagalatia 4:1 malizia 2. Aho ngaho kuri 3 Abagalatia 4:1. Wagalatia 4:1. Urwa kabiri rw'Abakorinto 3. Waraka wa pili wa Korinto. Musome 1:2. Musome 1:2. N'urwa kabiri rw'Abakorinto 2:14. Waraka wa pili 2:14 murangize 14. Mumalize 16. Munisaidia ndiko hizo kwa haraka. Abagalatia 4:1. Wagalatia 4. Ariko ndavuga yuko umuragwa iyo akiri umwana. Iyi muragwa iyo akiri umwana. Ikiwa bado ni mtoto. Atagira icyo atandukaniraho n'imbata. Hataniye n'imbata. Yani hana utofauti na utumwa. Nubwo yaba ari nyiri ibintu byose. Hata kama atakuwa ni mwenye umiliki wa chochote. Ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga. Ibintu bye. Vitu vyake bitegekwa n'abamurera. Vinamlishwa na wanaomlea. N'ibisonga. Na wale makida. Kugeza igihe cyategetswe na se. Kugeza se abonye ko yakuze. Paka baba alipoona mtoto amekuwa. Ise agena igihe wabukuze. Baba anapangilia kipindi cha wewe kuwa umekuwa mtu mzima. Umuragwa yakiri umwana. Ikiwa bado ni mtoto. Aho birumvikanye. Inaeleweka hapo. Umuragwa mu Kirundi. Yule mrithi akiwa bado mtoto. N'umuragwa. Samuragwa nabundi biravugwa mu Kirundi. Okay. Umuragwa yule mrithi ni umuntu upangiwe ibintu. Ni mtu alipangiwa vitu. Nukuvuga iki? Maana yake nini? Njewe mimi hapa Yanise n'umuhungu wanjye. Yanise mtoto mchungaji. Ariko lakini ubu bibaye ngombwa. Kwa sasa ikiwa lazima. Ko mfite ibintu. Na ikawa nina vitu. Birikumvikana? Ieleweke hapa. Njewe nkabona ubuzima buransize. Mimi nione maisha yananiacha. Bikaba ngombwa ko ngenda. Ikawa lazima niondoke kweli. Nshobora gufata mic. Naweza chukua mic. Ngamubwira ngo. Na nikamwambie. Mic rero. Ewe mic sasa. Ndagiye. Mimi naondoka. Dore ibintu. Ona vitu. Nategeguriye umwana. Ambao niliandalia mtoto. Ariko. Lakini. Uzabimuhe. Uje kumpatia. Uzabimumurikire. Yani uje kumlithi. Ahagati. Hapa katikati. Imyaka ya 18 na 20. Katikati ya 18 miaka na 20. Ubona atarayigira. Ukiona hajafikisha umri wa miaka hiyo. Uje umugaburira. Uwe ukimlisha. Mungenera ibimukwiye. Umpangie yale yanamfaa. Kubera ko. Kwa sababu. Ubimuhaye. Ukimpatia kwa sasa. Yasara. Anaweza kuwa wazimu. Yabyangiza. Anaweza kuviharibu. Nawe yarenga. Hakuna kupita. Kubera ari umwana. Kwa kuwa yeye mtoto. Birikumvikana. Inaeleweka kweli? Nubwo ari nyiri ibintu. Hata kama ni mwenye mmiliki. Biblia ukivuza. Biblia inasema nini? Abitegekerwa n'abamurera. Anamlishiwa na wale wa kumlea. Cyangwa ibisonga. Au wale maakida. Ngo rero. Hivyo sasa. Ngo nahataniye n'imbata. Hakuna utofauti na mtumwa. Birikumvikana? Inaeleweka. Nahataniye n'imbata. Hakuna utofauti na anayetumwa. Niliwaambia kitu gani? Kuba wiga mu ishuri ryiza. Ikiwa unajifunza kwenye shule nzuri. Nibivuga kuzi ibintu byinshi kuruta wiga mu ishuri ribi. Haimaanishi unajua vitu vingi vizuri kuliko yule wa kusoma shule ndogo. Kuba wiga mu ishuri ryiza. Ikiwa unasoma kwenye shule nzuri. Ariko ari muri maternelle. Lakini ikiwa ni kwenye primary. Nibivuze ngo. Haimaanishi kwamba. Urusha umuntu wiga mu ishuri ribi. Yani unazidi mtu mwenye kujifunza shule mbaya. Ageze mu wa 6 primaire. Yani kufikia wa 6 primary. Aho baranyumvishije. Wamenielewa kweli? Kuba wiga mu ishuri ryiza. Ikiwa unajifunza mnasoma kwenye shule nzuri. Lakini katika muri nasari. Katika nasari. Nasari muri pipi hano niko numvishe. Katika prep group Nibivuze ngo. Haimaanishi kuwa. Iryo shuri ari ryiza. Ikiwa shule ile ni nzuri. Nibivuze ngo. Haimaanishi kuwa. Warusha ubumenyi. Utazidi ufahamu wa akili. Uwiga mu ishuri ribi. Yule kujifunza katika shule mbaya. Kana kurusha imyaka. Na pia anakuzidi umri wa miaka. Ieleweke hapo. Kubuvutse mu gikristo. Ikiwa umezaliwa katika Ukristo. Akaba ari heza. Na ikawa ni pazuri. Nibivuze ngo. Haimaanishi kuwa. Umukozi w'isi y'umwijima.
kuba waweza kuwa mfanyakazi wa ulimwengu wa giza ugeze ku rwego rwo kwigira ipusi na ikawa umefika kiwango cha kujigeuza paka. utagira ngo murangana mu mwuka, Usizanie kwamba mtashana kiroho. yakuri afite amakuru arenze yawe, Ana habari za zaidi ya zako, yaguharahoza, anaweza kukufifia kikweli. ngo undimo, Usizanie huyu aliye ndani yangu arusha imbaraga anazidi nguvu uri muri bo, yule ambaye aliye ndani yao. niwe si wowe, Ni yeye, sio wewe. we nyine ndabyemera, Yeye kwake nakubali, arabarusha imbaraga, anawazidi nguvu, ndiyo. ariko igihe Lakini cyarageze kipindi kikafika, abantu birukana dayimoni watu wakakemea pepo mu izina rya katika Yesu, jina lake Yesu, ariko bajya bumva na Pawulo, lakini walikuwa wanalisikia ndani ya Paulo. uw'abadayimoni Bali aliyekuwa na pepo abavanamo imyenda, akawachomoa nguo zake akubita na akawapiga na kuwaweza, kandi bamwirukanye mu rya na Yesu, wamemfukuza katika jina lake Yesu. bamwirukanye mu rya Yesu, Hata kama wamemfukuza katika jina la Yesu, hararyumvise, ni kweli walilisikia, ntabwo bazi imikorere yabo, lakini hawajui kuhusu matendo kuba yake. mu ishuri ryiza Kuwa katika shule nzuri ni ikimenyetso cy'uko ugeze kuri, sio ishara kutambulishi kwamba umefika mbali. ariko nababwiye nk'abaganzwa na kameremere k'imibiri yanyu, nk'abana b'inzoya bo muri Kristo, nk'abana b'inzoya Kama watoto bo muri wachanga Kristo. katika Kristo. iyo bavuze inzoya Wanaposema wachanga, mu kigiriki nicyo bita nepios, Kigiriki ni netios, icyo bita uruyoya, kiitwacho mchanga, mtoto mchanga. ni umwana Ni mtoto w'uruhinja. ambaye ni mchanga. iyo bavuze padeon mu kigiriki baba bashatse kuvuga umwana uri kwegera hejuru utangiye kuba igitambambuga. Yaani padeol maana yake ni mtoto amesogeza juu kidogo, ameanza kutambaa kidogo. Kabiri, Pili, nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bigumye, kuko mutari bwabishobore, kandi nanone ntimurabishobora, kuko mukiganzwa n'ivyakameremere kanyu, ko muri mwebwe hari ishyari no gutongana, ntimuganzwa navyo. Ntimugenda nk'abantu. urangirije gatatu, urwambere rw'Abakorino 3 urangirije kuri 3. Ihute. Urwa kabiri rw'Abakorino 2:14. Urwa kabiri rw'Abakorino 2:14 havuga ngo, ariko Imana ishimwe yama itujyana nk'abafatwa mbiri muri Kristo, idutera kwerekana ubumote bwo kumumenyekanisha ahantu hose. Urangiriza na 6. Kuko turi ubumote bwiza bwa Kristo ku Mana hagati y'Abakristo hagati y'abariko barakira n'abariko barahona. Kuri abo turagacuku k'urupfu kaza n'urupfu, kuri ba bandi turi ubumote bw'ubugingo buza n'ubugingo, kandi ivyo ninde abishobora? Okay. Amen. amen. Ngasoma nawe numve. ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara ubwe nta wamurondora. Ubwo usomye 14. Aha. Mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Amen. Aha. Dufite gutekereza kwa Kristo. Aha. Okay, komeza gatoyi. Urangirije 16. Uwo ni urwa mbere ariko. Ni mu rwa mbere nyine niho turi kuvuga. Nababwiye aha mwanditse urwa kabiri musindure musome mwandike urwa mbere. Aha. Somaho mu rwa mbere 3 twumve. Warusojeje? 3 aravuga ngo, aha, bamwe sinabashije kuvugana namwe nk'uvugana n'ab'umwuka, ahubwo navuganye namwe nk'uvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja bo muri Kristo. Abana b'impinja bo muri Kristo Yesu. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye, kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurabibasha,
n'ubu ngubu kandi ntimurabibasha. 4 ubwo umuntu wese avuga ati njyeweho ndi uwa Pawulo, undi akavuga ati njyewe ndi uwa Apolo, ntibigaragaza ko muri aba kamere? Amen. Amen. Cyane amen. Kwa sauti amen. Munega amatwi gatoya. Munipe masikio kidogo. Nshaka ko mwumva ikintu. Nitafute msikie kitu hapa. Iyo uri umwana, ikiwa wewe ni mtoto mchanga, uba victime cyangwa koma, uba inzira karengane, yani unakuwa wewe unajua juu ya makosa yo kugira ibyo uhishwa, ya vitu vya kuweza kufichwa. Turacyari kumwe? Amen. Yaba mu rugo, ikiwa nyumbani, cyangwa mu mwuka au katika kiroho. Paulo mjamba ali kuvuga. Paulo kuna neno analizungumza. Mwakomeje kuba bana, muliendelea kugeuka watoto. Ubu hata sasa tumva hari icyo nakababwiye, na hisi kuna lile ningeliwaambia. Karababwiye ngo nabwo ndi kubabona, na hapo naona nkabona mukirabo kuramizwa amata, naona ni kama ni watoto wa kunywea chuisha maziwa. Kumvikana ieleweke hapo. Biblia igaragaza iki? Biblia inaonyesha nini? Hari ibice bitatu bigize abantu. Kuna vipande vitatu vinaunganisha watu. Kugira rero ukomere, ili ukawe imara, kugira uve mu bwana, ili utoke katika udogo, hari ikintu kibanza, kuna kitu kinaanza, hari cyabaye, kuna kilichofanyika, warakijijwe na uliokoka tayari. Uri umwana w'Imana, wewe ni mwana wa Mungu, ariko utegetswe gukura, lakini unamlishwa kukua. Iyo utarakizwa, ikiwa hujaokoka, unyemerera nkoresha imvugo Biblia ikoresha, mniruhusu nitumie msemo wa Biblia. hari abantu b'inyamaswa abantu, kuna watu wanyama watu. Ni Biblia ibikoresha iyo mvugo, ni Biblia inatumia msemo huo. Mu Kirundi bakoresha iyi mvugo, bavuga ibikoko abantu, mu Kinyarwanda ni inyamaswa abantu. Yego. Okay. Hari abantu bita inyamaswa abantu, kuna watu wanaitwa wanyama watu, noneho hari abantu b'umubiri, na kunao watu wa kimwili, hakaba n'abantu b'umwuka, na ikawa kunao watu wa kiroho. Sinzi reka nshaka kugira ngo Didas aze kumfasha, nitafute namna Didas anisaidia. hari icyo bita Rome charnel, umuntu w'umubiri. Kuna kiitwacho mtu wa kimwili, hari icyo bita Rome animal na Rome spirituel. Kuna kitu kiitwacho mtu mnyama na mtu kiroho. Mu Kirundi bakoresha iye mvugo. Okay. Narimvuze imvugo ya Biblia. Nilikuwa nimesema msemo wa Biblia. Ikivuga ngo inyamaswa abantu, yani kisemwacho mnyama mtu, nagaruka ari inyamaswa, si kwamba ni mnyama kiuhalisia, ari gitutsi, sio matukano. Imana irema, Mungu akiumba umuntu utarakizwa, mtu kabla kuokoka, abagifite inakuwa bado ana icyo bita ame, kiitwacho ame, ubugingo, yani uzima, akagira na anakuwa icyo bita kolo, kiitwacho kolo, body, ambaye ni bodi yake. biri kumvikana? Inaeleweka hapo. Inyamaswa mnyama ni byifite, ndivyo inavyo. Adamu yari umuntu w'umwuka, alikuwa ni mtu wa kiroho. umva ijambo Imana yamubwiye, sikia neno Mungu alimwambia. abagiye nimugaruke hano, waliokwenda mrudi hapa, babone mugarukitse, niwaone mmerudi hapa kidogo. abagenda babona rero, wale waliokwenda ninawaona kweli. ntago mbayeho ku gipimo kitareba, sijaishi kwenye kiwango ambacho hakioni. garuri ibitekerezo hano, mrejeshe fikira zenye na mawazo hapa. Adamu yaracumuye yakoze, aliweza kutenda kosa. niki nshaka kubabwira, kitu gani nahitaji niwaambie? Imana yari yababwiye, Mungu alikuwa amewambia, umunsi wakiriyeho, siku endapo ukikura no gupfuza hata kufa utakufa. Adamu na Eva bamaze kurya iki giti, walipokula matunda ya mti huu, barapfuye mu mwuka, tayari walikufa kiroho. biri kumvikana? Inaeleweka hapo. Umwuka we warapfuye, yani roho wao aliweza kufa. Itangiriro 1 Mwanzo 1:26 turema umuntu mu ishusho yacu, tumuumbe mtu kwenye muonekano wa sura yetu, asenate, akafanana nasi. nukuvuga iki? maana yake nini? uwo muntu uremwe usa nayo, mtu huyo ameumbwa mwenye muonekano kama yeye, yani ni mtu roho. 2:7 2 katika 7 habaho 2:7, yani 2:7. ego 2:7 2:7. Imana ifata umukungugu, Mungu anachukua mavumbi, ibumbamo, anafinyanga ishusho, yani sura, ihuhamo wa muntu, anapumlia ndani ya yule mtu, bibyara ubugingo buzima, vikazaa uzima wenye uhai. kumvikana icyo ieleweke hapo.
ni ukuvuga ngo ubugingo maana yake uzima ni igikorwa cyavutse ni jambo limezaliwa hagati y'umwuka n'umubiri, katikati ya roho na mwili, nicyo cyitwa amaraso. ndicho kitwacho damu. Bigihura Vilivyokutana byabyaye ubugingo. vilizaa uzima. Inyamaswa Nyama, zigira ubugingo, wanyama wana uzima. biri kumvikana. Inaeleweka. Kandi mwibuke ko ubugingo bw'ikintu buba mu maraso, Na mkumbuke uzima wa kitu umo kwenye damu, zikagira umubiri. na pia zinakuwa na mwili. Adamu Na Adamu amaze gucumura ku Uwiteka, alipokosea kwa Bwana, Adamu wa mbere Adamu wa kale, yita ikintu cyose izina, akiita kila kitu jina lake, yari umuntu w'umwuka. alikuwa ni mtu wa kiroho. Ntabwo byamusabaga Haikuwa inambidi kureba mu mazi kuangalia kwenye maji kugira ngo abone amafi, ili akaone samaki za baharini. ntabwo byamusabaga ngo yibire. Haikuwa inambidi azame, Kwita inyoni zo mu kirere anaita ndege za angani, ntibusaba kuguruka, sio lazima akapaye angani. kurebayo Yani kutazama angani bituma abasha kubona izo nyoni. ikafanya kazione hizo ndege za angani. Turacyari kumwe. Tuko pamoja kweli? Yari umuntu w'umwuka Alikuwa ni mtu wa kiroho, utwikiriwe n'ubugingo, amefunikwa na uzima agatwikirwa na n'umubiri. akafunikwa na mwili pia. Munyumve gato. Munielewe kidogo. Urwanda rw'Abatesalonike Wa kwanza Tesalonike 5:23. 5:23. Imana y'amahoro Mungu wa amani ibeze rwose awatakase kweli umwuka, katika roho, ubugingo uzima, n'umubiri, hata mwili, kugira ngo ubwo Kristo ili azaza kipindi cha Kristo kuja azasange nta kibaho umugayo. na akuta hakuna chukizo ndani yenu. Umuntu ugizwe n'ibyo bice bitatu. Mtu anaunganikwa na vipande hivyo Iyo vitatu. ukijijwe Ikiwa umeokoka, wowe ugakizwa, wewe uokoke. ikintu kibaye Cha kwanza kimefanyika, habayeho gukira k'umwuka. yani kimefanyika jambo la kuokoka uroho, katika uroho. Umwuka wawe Roho yako urongeye urakijijwe, tayari umeokoka kwa mara nyingine, ariko lakini utarakizwa yule hajaokoka, umwuka we wapfuye. yani roho wake tayari amekufa. Turacyari kumwe. Tuko pamoja kweli? Asigaranye Amebakia icyo twita ubugingo na kitu kitachwa uzima, ndetse n'umubiri, hata mwili tayari. ariko kuko umwuka utabibona, Kwa kuwa roho haioni, niyo mpamvu utazi ko apfuye. ndio sababu haujui amekufa. Adamu agitandukana n'Imana alipotengana na Mungu yari atandukanye n'isoko. alikuwa ametengana na chemichemi. Iyo ikintu gitandukanye n'isoko Kitu kitengana na chemichemi gipfa buhoro buhoro. kinakufa taratibu. Unega amatwi Munipe masikio kidogo, ibyo ngiye kuvuga hari abo birakaza mu hata kama anayezungumza kuna wale watakasirika. unega amatwi gake. Munipe masikio kidogo. Imana Mungu igiye kurema alipoenda kuumba, yagendaga irema ikintu, alienda akiumba kitu, ntabwo irema amafi, haumbi samaki, ibwira amazi akamwimbia maji, kuza nk'amafi. yani kuja ndani yake samaki. Mwumvishije ra? Mmenisikia kweli? Ntabwo iremye amafi, Hajaumba samaki, irabwira amazi kuza anaambia nk'amafi. maji kuja moja kwa moja na samaki. Birumvikanye. Imeeleweka Ntabwo hapo? Imana Si kwamba Mungu irema ibiti anaumba miti, ahubwo irabwira ubutaka kumeraho ibiti. bali anaambia ardhi kumea Harimo miti ikintu yote. kiri kuza. Kuna kitu kinakuja. Okay, ubwo ibyo bimwumvi, izindi ngero reka nziwe. Mifano zingine niachane nazo, Munyumve rero, munielewe kidogo. Imana Mungu iyo igiye kuvugana n'ikintu anapoenda kusema na kitu, ivugana n'isoko. anasema na chemichemi. Adamu, mwibuke uko yamuremye, kumbuka alivyomuumba. igiye kumuvuma Alipoenda kumlani, ntago ivuma Adamu, halaani Adamu, ivugira ubutaka avukamo. anaambia ardhi. Ni ukuvuga iki? Maana yake nini? ubwo Nowa yari asindutse, Wakati Nuhu alikuwa ntabwo ameondoka, avuma umwana we, halaani mtoto wake, aravuma umwuzukuru, analaani mjukuu wake, kubera ko navuma umwana kwa kuwa akilaani mtoto aba yivumye. atakuwa amejilani mwenyewe. Harimo ikintu kije. Kuna kitu kinakuja kweli? Ndababaza, hari kije? Nauliza, kuna kitu kimekuja? Okay, ndabizi biba bigoranye ariko muraza. Najua ni vigumu, lakini mtanielewa. Munyumveho gato. Munisikie kidogo. Iyo ufashe igiti Unapochukua mti ukagitandukanya n'ubutaka, na unaking'oa kitengane na ardhi, kinjiye mu rugendo rwo gupfa. kimeingia kwenye safari ya kufa taratibu. Nibyo Si ni kweli jameni? murabyemera byo? Mnakubali penyewe? Okay, ufashe ifi Ukichukua samaki ukayivana mu mazi, kuichomoa kwenye maji, uyinjije mu rupfu. umeingiza tayari kwenye umauti. Adamu yabaye hati, amekuwepo kivipi? Adamu icyapfuye muri we kilichokufa ndani yake si umubiri, sio mwili. icyapfuye muri Kilichokufa ndani yake ni umwuka utandukanyijwe n'isoko. ni roho, ametenganishwa na chemichemi. Ufite izina ry'ukuriho, Una jina la kwamba upo, ariko rero muri intumbi, lakini ukiwa wewe ni maiti. bikumvikana icyo ndi kuvuga. Ieleweke nachokizungumza. Ugasigara n'izina, Unabaki na jina lako, ariko uri intumbi. lakini wewe ni maiti. Adamu acumuye, Adamu kukosea, Adamu na Eva
bacumuye, Adamu na Eva kukosea, urupfu rw'umwuka rwari rubaye, kifo cha kiroho tayari kiwa no kimefanyika. birumvikanye, Hapo kimeeleweka. hari hasigaye Kulikuwa kumebaki umubiri mwili ndetse na anu. hata pamoja na al. Umuntu udakijijwe, Mtu ajaokoka, utazi ibya Kristo, asiyejua ya kimungu, umwuka roho kuba upfuye ya mtu aliyekufa kutabaho kwawo, sio kutokuishi kwake, ahubwo ni uko udakora. ni kwamba hautumiki tena. Baranyumvishije? Hapo amenisikia kweli? Iyo umuntu ari umupagani, Ikiwa mtu ni mpagani, haba hariho inakuwa kuna kitu ubugingo uzima ndetse n'umubiri, pamoja na mwili. ibyo nibyo biba bimuyoboye. Hivyo vitu vinamuongoza. Iby'umwuka Vitu vya kiroho wibimubwira, usimwambie. Bibiliya yababwiye ngo Biblia imewambia umuntu wa kamere, mtu wa kitabia za kimwili ntashobora kumva iby'umwuka. hawezi kusikia vya kiroho. Niyo mpamvu Ndiyo sababu nujya kuganira ukienda kuzungumza umuntu utarakira, na huyu mtu hajaokoka, ubanza uzirikane ko tangulia uzingatie kuwa iby'umwuka ntabyo afite, yeye vitu vya kiroho hana. nawe birabaho. Si kuna wale ambao Ujya kutokea, kuganira n'udasenga, unaenda kuzungumza na mtu asiyeomba. ajya kudasenga, Wewe tambua, mtu asiyeomba afite ibice bibiri, ana vikundi viwili iby'umwuka ntibikora. vya kiroho, havitumiki Uwo tena. ni wo bita romani mani, Huyo ndiye aitwaye ukiroho wa mali. kuko inyamaswa Maana yake wanyama mbingu haiwezi pumulia. hajemo ikintu se, Kuna kitu kiko hapo kweli? ndabaza hajemo ikintu. Nauliza, kuna kitu kimekuja hapo? Inyamaswa Wanyama, ntabwo ijuru rigihuhamye, yani mbingu haipumuli ndani yake, ariko zirahumeka, lakini zinapumua. ariko uwo mwuka wazo Lakini huyo hizo pumzi zake, siwuhuza n'uwo. yani msikutanishe na Umuntu pumzi hizo. w'umubiri rero, Mtu wa kimwili sasa, we atandikaniye, yeye ana tofauti gani? we Yeye okay, umva yani wino hano, okay, yicarire wino Felix. Rome spirituelle, yani ukiroho bita Adamu, kitwacho Adamu yari umwuka alikuwa roho, ukurikije uko byari biri, kufuatana hali ilivyokuwa, hagakurikiraho ubugingo, ninafuata uzima, hagaheruka umubiri. na pia mwisho ni Ibintu mwili. bya Adamu byose Vitu vya Adamu vyote byari iby'umwuka. vilikuwa vya kiroho. Amaze gucumura, Alipokosea, umwuka urapfa. roho akakufa. Iyo umwuka upfuye, Ikiwa roho amekufa, hasigaye kumebaki uzima. biri kumvikana, Inaeleweka. ariko ntabwo apfuye nyo gupfa, Lakini hajakufa vya kweli, ahubwo ahinduye stati, bali amebadilisha status. ni nkaho ntawe uhari, Ni kwamba hayupo ntabwo tena, tumubona. hatumuoni tena. Igihe ubwirijwe Wakati umehubiriwa ugakizwa, na ukaokoke, noneho Nataka- uyaraza huyo anakuja agahita azaha. na anakuja mahali hapa. Bibaye Hivi vitu vimefanyika, ni umuntu w'umubiri, ni mtu ambaye ni wa kimwili, iromesha ni umuntu w'umubiri. ni mtu Hari kimwili. umuntu w'inyamaswa, inyamaswa abantu, Kuna mnyama mtu hari umuntu na kuna mtu w'umubiri, mtu wa kimwili hari n'umuntu w'umwuka. na kuna mtu kiroho. Biri kumvikana? Inaeleweka. Uyu ni umwana wakijijwe, Huyu ni mtoto aliyeokoka, bimwe mwagiye musoma yale ambayo mmeenda mkiyasoma, aho, noneho murahumvishe. na hapo Uyu ni mmeelewa. umwana wakijijwe, Huyu ni mtoto aliyeokoka. nubwo yakijijwe, Hata kama ameokoka, ubugingo nibwo bukibanza. uzima ndiye bado unatangulia. Ubugingo ni iki? Uzima kitu Ni gani? intekerezo, Ni mawazo, ni amarangamutima, ni hisia, ni ingamba. ni mipango. Yego yakiriye Yesu, Ndiyo amepokea Yesu, ariko umwuka lakini roho ntabwo urategeka ubugingo. bado hujaamuru huku kwa katika uzima. Aracyakubwira ko ari umusindi, Bado nakwambia kwamba ni uzinzi. aracyakubwira ko atakwihangana. Bado nakwambia hawezi kuvumilia. Kwihangana ni ukumushakamo, Uvumilivu hawezi kukuta ndani ariko yake, arakijijwe. lakini anakwambia ameokoka. Umwana ariko Ni mtoto, lakini nibyo Bibiliya yavuze ngo ndivyo Biblia imesema, uyu muntu afite ibintu arindwa, huyu mtu ana vitu analindwa, kubera ko kwa kuwa ngo ni uruyoya. kwamba ni mchanga. Umwuka we Amepokea roho aje wake, muri we, amekuja ndani yake, ariko aracyategekwa n'ubugingo. lakini bado anaamrishwa na uzima. Umuntu utegekwa n'umubiri, Mtu anayeamrishwa na mwili, umuntu utegekwa n'umubiri mtu anaamrishwa na mwili, niwe bita umunyamubiri. ndiye aitwaye mtu wa kimwili. Aho hajemo ikintu. Hapo kumekuja kitu kweli. Iyo akuze
akuze akiwa amekuwa kidogo akigishwa na afundishwe, uzabona ko bimera gutya, na utaona kwamba imebadilika tena, azongera asubirane, atarudi kwenye nafasi yake abanza na umwuka, kutangulia roho, ibintu bye byose vitu vyake vyote. atangira kwibaza icyo ijuru ryabivugaho, Anaanza kujiuliza mbingu zasema nini, abitekerereza mu mwuka anavingoja kiroho kuruta uko yabitekerereza mu mubiri. kuliko kuvingoja katika uzima makimwili. Niko bigenda, Ndicho kinachofanyika aho harumvikanye, hapo, kumeeleweka. okay, mwiyicarire muhungu wanjye, Naomba uketi kijana yangu. umuntu w'umubiri, Mtu kimwili, habanza umubiri nyine, kunatangulia mwili tayari. bakivuga amasengesho Wanaposema maombi, aravuga ngo nananuka, anasema naweza konda, ibyo byose vitu vyake vyote, birengera umubiri, yani vinaokoa mwili wake, imibare ye yose hesabu zake ni zote iminyamubiri. ni vitu vya kimwili. umusuye Ukimfufua, umuceri uriwe arawubarira agasanga ukwezi kutazashira, mchele ukiwa kwake atauhesabia siku za mwezi, anaona kwa najya kutosha. kuguha Akienda kukupatia, azaguha ubuvungukira. atakupatia kidogo. ubuzima bwe Maisha yake ni umubiri ni wonyine, mwili peke nta yake, kintu kidasanzwe hakuna uzasanga. kingine ambacho cha kawaida utapata. uyu nawe Huyu naye umeze gutyo aliyekuwa hivyo aracyari umwana, bado ni mtoto, ategetswe kurerwa, anaamrishwa kulelewa, agakwiye kujugunywa, hafai kutupwa, agakwiye kwegera imbere. anafaa kusonga mbele. ibyo yavuze Alichokisema, namwe nanyi muracyari uruyoya, nyinyi watoto wachanga, kubabwira ibindi, naenda kuambia vitu nabona vingine, muracyari abakuramya. naona ni watu wa kudekezwa kwa maziwa. Paulo yabwiraga Ndivyo abakora. Paulo wa kuambia Korinto. turacyari kumwe, Tuko pamoja kweli, ariko umuntu w'umwuka lakini mtu wa kiroho ayoborwa nawe, anaongozwa naye, abayoborwa n'umwuka waongozwa na Roho nibo Mtakatifu, bana ndio b'Imana. wana wa Mungu. Rome spirituelle Katika ukiroho hari ibimenyetso n'abigisha kuna ishara nimewafundisha, bizakubwira ko umuntu ari uw'umwuka. itakujulisha mtu ni wa kiroho. umuntu w'umwuka Mtu wa kiroho afite ibimenyetso, anazo ishara zake, imipango ye yose mipango yake iri yote, spirituelle, yani ni kiroho peke yake. yagiye gukora ikintu, Akienda kufanya jambo, ashobora kwibaza icyo Imana igishaka, anaweza kujiuliza kitu agiye ambacho Mungu gushaka anakitaji. umugore, Akienda kumwoa mwanamke, nakamurebera nk'umubiri gusa, hamwangalii kimwili peke ashobora yake, kumurebera mu kimushaka, anaweza kumwangalia kile ambacho Mungu anahitaji juu yake. Chochote chake habanza umwuka, kunatangulia roho, icyo ari cyo cyose chochote kwake agikora habanje umwuka. anakifanya kutangulia roho. Ariko uyu mugore ngiye gushaka Lakini huyu mwanamke anaenda ni kumwoa, ubushake bw'Imana, hivi ni mapenzi ya Mungu. nta nubwo bene uwo muntu Si kwamba mtu kama huyo wamubwira ngo unaweza kumwambia uriya muntu yule mtu si uw'Imana, si wa Mungu, ndakuvuga ngo reka njya gusenga, kwamba acha niende kuomba. akibimenye ko atari we Akitambua sio yeye, yaguhakanira, anaweza kukatalia. ariko umuntu w'umubiri Lakini mtu wa kimwili azakubwira ko ateye neza, atakwambia ana muonekano ntabwo mzuri, yamurekura, hawezi kumwachilia, ariko ni umukizwa, lakini ameokoka, ariko ntabwo ayoborwa nawe. lakini haongozwi na roho. Bamwe muri mwe Moja kati yenu, hari abo duhuje identity, kuna watu mukaba tunakutanisha muri identity. abanyarwanda. Urugero, Inaweza kuwa nyinyi ni Rwanda, abanyarwanda muri aha wa Rwanda mko mahali hapa, iwacu kule kwetu icyumweru cya gatatu cya kane wiki ya 3 ya 4, dukora umuganda yani tunafanya hano, murawukora. hapa, mnafanya kweli. Impamvu kusanyiko. mutawukora hano ni iki muri abanyarwanda? Sababu gani amfanyie hapa na nyinyi wa Rwanda? Nuko uko niko dufite, Hivyo ndivyo dufite abanyarwanda tuna wa Rwanda batagendera ku mategeko y'u Rwanda, hawazingatii sheria za ko Kirwanda, dufite n'abakirisitu na tuna Wakristo batategekwa na kirisitu. yani hawaamrishwi na Kristo. Murakoze kunyumva, Asante kunielewa, birumvikanye icyo mvuze. imeeleweka nachokizungumza. Amen, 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 cyane amen. kwa sauti amen. Kansoreze ku iyo ngingo. Acha nimalize pointi Okay, hiyo, mwihangane nkoresha ingingo imwe. mvumilie nitumie pointi moja. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kuvuga ingingo ya nimugoroba, hari akazi nshaka gukora ntayiherezo. Jioni kuna kazi nahitaji kufanya kama Yesu. Kansoreze ku ngingo yanjye. Acha nimalize kwenye pointi ya mwisho, Izindi eshatu ndazigisha zingine nimugoroba. 3 tutazifundisha jioni. Ariko ubwo uriya araza kutubanziriza nk'uko numvishe bambwira. Yule tutangulia, hata kama nimesikia wameniambia hivyo. Amen, Amen, cyane amen. kwa sauti amen. Tuzamurijwe amen. Tupandishe sauti amen. Icya gatatu, Jambo la 3, isi y'umwuka ulimwengu wa kiroho, kugira ngo ube mukuru muri yo, ili ukawe mkubwa ndani yake. ntabwo bakuza umwuka gusa, Hawakuzi roho peke yake, ngo bigende gutyo gusa. vipotee bure bure. Hari amahame Kunazo sheria utegetswe gutangira kugendera. unaamrishwa kuanza kuzizingatia na kufuatilia. Hari ikintu bita igicaniro, Kuna
kiitwacho madhabahu, mbigisha nikiwafundisha uruhare rw'igicaniro. uhusika wa madhabahu. Nta gicaniro Hakuna madhabahu gishobora kubaho inaweza kuwepo kitagira igitambo. ambaye hakina dhabihu. Biri kumvikana? Inaeleweka? Nta gicaniro Hakuna madhabahu gishobora kubaho inaweza kuwepo kitagira igitambo. pasipokuwa dhabihu. Umuntu w'umubiri Yeyote mtu wa kimwili, nta gitambo azi, yani hajui dhabihu, ariko umuntu w'umwuka lakini mtu wa roho azi ko isi kiriho, anajua kinachokuwepo, iriba n'isarura yani kunakuwa kipindi cha mavuno, tazavaho, ntabwo rizavaho. haitatoka. Umuntu w'umubiri Yeyote wa kimwili ntacyo azi ku gicaniro. hakuna chokijua kuhusiana na madhabahu. Isi y'umwuka Ulimwengu wa kiroho, icyo ushaka kigira ikiguzi. unachokihitaji kina gharama yake. Ntabwo umuntu w'umwuka Si kwamba mtu wa kiroho akenera ikintu anahitaji kitu ntiyemere kuriha ikiguzi na cyacyo. asiruhusu kugharamikia gharama Umuntu yake, w'umubiri lakini mtu wa kimwili aba n'ibyifuzo, anabaki na mahitaji ikiguzi cy'icyo ashaka na pia gharama anachokitaka aba yiteguye kucyakira. hayuko tayari kukitoa. Umuntu w'umubiri Yeyote mtu wa nta kimwili gitambo amenya. hana dhabihu bila kujua. Adamu na Eva Adamu na Eva bari bafite igicaniro, walikuwa na madhabahu, baratambaga. walikuwa wakitoa dhabihu. Gusa impamvu Unajua sababu gani? kugira Kaini na Abeli Ili Kaini na Abeli bagiye gutamba, kwenda kutoa dhabihu, bari bafite igicaniro. walikuwa na madhabahu. Bagikuye he? Walitoa wapi? Bakivanye kwa se na nyina, Walikitoa kwa baba na mama yao, nibo babatoje igicaniro. ndio wakafundisha dhabihu, Mbigisha sadaka, isi y'ibitaboneka. kuwafundisha ulimwengu Hari visivyoonekana. ingingo nababwiye, Kuna pointi nimwambie, ibiri ku isi vilivyo duniani bikaba no mu ijuru na viwepo mbinguni ni amarembo y'umwuka. ni malango ya roho. Amazi Maji ari ku isi yakiwa duniani akaba no mu ijuru na yawepo aba mbinguni amarembo. yanakuwa ni malango. Umuriro Moto kuba ku isi kuwa duniani ukaba no mu na ijuru iwepo mbinguni, ni amarembo. haya ni malango. Perfume Perfume kuko ziba ku isi kwa kuwa zipo duniani akaba no mu ijuru na pia zinapatikana mbinguni, ni amarembo. haya ni malango. Niki nshaka ko mwumva, Kitu gani nataka msikie? umuntu uzi spirituality Mtu anajua ukiroho, arengana ibyo abwirwa mu mubiri. yani anapita ile ya kuambiwa Hari kimwili. ibindi bintu amenya. Kuna vitu vingine najua. Adamu na Eva na Eva, nta hantu Bibiliya hakuna sehemu Biblia igaragaza ko inaonyesha kuwa bakoraga umuhango w'igitambo n'igicano. walikuwa wanafanya desturi ya Ariko- madhabahu na dhabihu, ariko Kaini lakini Kaini, gushaka injonjori yani kutafuta visivyofaa, yari arambiwe. alikuwa amechoka. Abeli yafataga ikimasa kiruta ibindi alikuwa anachukua dume kuliko lingine, akagitwika. yani ananiteketeza. Noneho Hivyo sasa cyaje kuba imekuja kufanyika, umwotsi moshi warazamutse ulikuwa ukipanda ugera ku Mana, unafika kwa Mungu, ariko uw'igicaniro cy'injonjori lakini yule madhabahu ambaye haieleweki, ngo uranyanyagira. yani ukaweza kutawanyika. Naberetse Niliwaonyesha kugera imbere y'Imana, ili kufika mbele za Mungu. byanditswe n'abahanzi. Katika andiko nimewapatia, Ndumva ari icya 9 cyangwa icya 10. nahisi kwamba ni 9 ama 10. Naberetse ibyanditswe. Niliwaonyesha andiko, Guhinguka imbere y'Imana kutokelezea mbele za Mungu habanza igicaniro. kunatangulia Ahubwo madhabahu. nkwiye kwibaza Nafaa kujiuliza bwa Adamu na Eva. kwa ajili ya Adamu na Eva. Reka umarenga Hapo nipite ngaruke nirudi kuwo bita Abeli katika itwaye n'uwo Abeli bita Kaini. na itwaye Kaini, Ahari igicaniro sehemu ya madhabahu, haba gicanirwa kuko hari igitambo. yani inatengenezwa madhabahu kwa sababu Haba kuna dhabihu. igitambo Sehemu yenye dhabihu, tambwa kuko hari umutambi. yani inatolewa dhabihu kwa sababu ya Isi kuhani. y'umwuka Ulimwengu wa roho, ibamo ibicaniro. yani ina madhabahu ndani yake. Igicaniro Madhabahu iyo kiriho ikiwa ipo uzi bw'isi y'umwuka na ajuaye mambo ya ulimwengu wa utegekwa kiroho, kugira icyo gikoraho. unaamrishwa kuna jambo la kufanya. Umuriro waka ku gicaniro Moto wa kuwaka kwenye ntabwo madhabahu ukwiye kuzima, haufai kuzima, kandi umuriro wo ku gicaniro na moto wa madhabahu ukwiye kuwugiramo uruhare. wafaa uwe na uhusika. Niba uzi isi y'umwuka, Kama unajua ulimwengu wa kiroho, Imana Mungu iba ahantu hose, anaishi popote, ariko igira aho ibarizwa. lakini ana sehemu anauliziwa. Subiremo, Nirudie tena, Imana iba hose, Mungu anaishi popote, igira aho ibarizwa. ana sehemu yake anauliziwa. Babiri cyangwa batatu Wawili ama watatu bateraniye ambayo wamekusanyikia, tururuka nk'abantu. anashuka kuwa pamoja nao. Kambabazi Niwaulize swali, ntabwo ivuze kumwita mwumva, haisemekani mmoja ariko amsikii, presence ya benshi lakini uwepo wa watu wengi hari icyo bivuga. kuna inachomaanisha. Ihema ry'ibonaniro Hema la makutano ryari risanganywe ibicaniro bibiri kawaida ilikuwa na madhabahu mawili, bibanziriza lile la kutangulia, kwinjira hera. sehemu patakatifu. Hari hasanzwe ibicaniro bibiri, Kawaida kulikuwa madhabahu mawili, uretse ibyo wakikirigita. isipokuwa mambo ya mzaha. Isi y'umwuka
ulimwengu wa kiroho, igitambo n'igicaniro, yani dhabihu na madhabahu, birakonta, yani vinaambatana. igitumye Yesu, Kinachofanya Yesu afite izina risumba ayandi ana mazina, jina kuliko majina yote, nuko we bwe ku giti ni cye kwamba yeye binafsi, yabaye umutambyi aranitamba. yani amekuwa kuhani na akawa na dhabihu, ni umutambyi akanitamba, na amekuwa ni dhabihu na akawa kuhani. isi kibaho, Yani dunia kuwepo, ntabwo ijuru rizigera ryibagirwa mbingu haitawahi kusahau ibyo wowe wakoze yale ambayo wewe uliyafanya ubwami bwayo no mu bantu bayo. katika ufalme wake na watu wake. iyo ibyo utarabimenya, Ikiwa hayo hujajua, ufite revu utarenga. una kiwango huwezi kupita. niyo mpamvu Ndiyo sababu uzasanga utakuta nk'umuisilamu kama Muislamu azakubwira ko bafite icyo bita laidi kubwa. Iraidi atakwambia kuna laidi kubwa, hari iraidi kuna laidi igendana n'ibitambo. ya kuendana na dhabihu, isi y'umwuka yo yani ulimwengu wa kiroho, ibamwo ibitambo. yani una dhabihu yake. igitambo cya kristu Dhabihu ya Kristo, cyashakaga iki kuri wowe? ulikuwa unahitaji nini kwako? igitambo cya kristu Dhabihu ya Kristo cyendaga kugucungura. lengo lake ikukomboe. Abaheburayo 9:11 Waebrania 9:11 yinjizwa hera. akaingiza patakatifu. igitambo cya kristu Dhabihu ya Kristo ntabwo kikusibanganyaho haikufuti imirimo y'abera. matendo ya watakatifu. ngombwa yuko Ni lazima kwamba muhamana imirimo ibavugira. ubaki na kazi zinawatetea. turacyari kumwe, Tuko pamoja. reka mbereke. Acha nionyeshe, nihagira unsomera awepo kunisomea igitabo cya kabiri cy'abami, kitabu cha pili cha Wafalme. basome 3, Wasome 3, basome 11 na kugeza 13, wasome 11 mpaka 13, bahite basimbuka na waruke kidogo, basome 20 wasome 20 na 6 na 27. kwenye mstari wa 6 mpaka nibasoma aho ngaho ngo 17. dusenge. Wasome hapo tuweze kuomba. aha Abami ba mbere Wafalme wa kwanza 3:11. yego Imana ihera kibwira Salomo iti, urwa kabiri. Rwa kabiri 3:11. aha Haravuze ngo kuko Ishibosheti abura ikindi asubiza. Murambabarira gato nari. Yes. Havuze ngo Yehoshafati aravuga ati, aha mbese nta muhanuzi w'Uwiteka uri hano ubu nta muhanuzi w'Uwiteka hivi, hakuna nabii wa Bwana mahali hapa ngo tumugishirizemo Uwiteka inama? tuweze kutoa ushauri ndani yake ya Mungu. Umwe mu bagaragu b'umwami w'Abisirayeli arababwira Mmoja kati ya watumwa wa Israeli akamwambia, umugaragu, iryo jambo muri zirikani, neno hilo mlizingatie. umugaragu w'umwami w'Abisiraheli, Mtumwa mmoja kati ya wafalme wa Israeli, aha hariho Elisa mwene Shafati wajyaga akarabisha Eliya. Yehoshafati aravuga ati, ijambo ry'Uwiteka riri muri we. Nuko umwami w'Abisiraheli na Yehoshafati n'umwami wa Edomu baramanuka baramusanga. Elisa abwira umwami w'Abisiraheli ati, mpuriye he nawe? Sanga abahanuzi ba so n'abahanuzi ba nyoko. Abahanuzi ba so n'abahanuzi ba nyoko. Nelisa ubivuze? Ngewe duhuriye he? Wazanze abahanuzi ba so n'abahanuzi ba nyoko. aha komeza kumva. Umwami w'Abisiraheli aramusubiza ati, oya, kuko Uwiteka yahuruje aba bami batatu, ntago yaba yaduhuje turi batatu, kubahana mu maboko y'Abamowabu. ntago yari butureke. Elisa aravuga ati, nkurahiye Uwiteka uhoraho uwo nkorera, ni ukuri yaba ntagiriye Yehoshafati umwami w'Abayuda uraha. aho muri mwebwe ibyo Kati kuvuga ngo yenu. muri batatu, mambo ya kusema mko watatu. Hapana, nkoreye umwami w'Abayuda nimefanyia mfalme wa Wayuda Yehoshafati, naho mwebwe Yehoshafati, lakini nyinyi ahubwo iyo babamara bali wangewamaliza. Simba nkuroye n'irihumye. simba Nkuroye n'irihumye. ariko ayo makuru mo murayumvara. Hizo habari mnazisikia kweli? Okay, simbuka wisomeraho navuze. Ruka usome sehemu nyingine 20. nimesoma. Bukeye bwaho igihe cyo 26. gutamba na 6, aha maze umwami w'i Mowabu abonye ko urugamba rumusagiye, rumugasiye, ajyana abagabo 700 bitwaje inkota kugira ngo babatwaze bagere ku mwami wa Edomu, ariko ntibabishobora. Bibananiye niko kwenda umwana we w'imfura w'umuragwa uzima ingoma ye. w'umuragwa uzima ingoma ye. aha
amutambaho igitambo cyoswa, ahita amufata na akamchukua amutangaho igitambo akamtoa cyoswa kama dhabihu ya kuteketezwa hejuru y'inkike z'amabuye, hejuru y'inkike juu z'amabuye. ya nguzo za mawe. bituma abamowabu barakarira abisirayeli cyane. Abisirayeli baherako baramureka basubira iwabo. Amen. Abisiraheli baherako Waisraeli baramureka wakamwacha na kurudi kwao. iryo jambo Abisiraheli baherako Waisraeli baramureka wakaamua kumwacha basubira iwabo na kurudi kwao. sawa. Munega amatwi nsohoze. Mnipe masikio kidogo nimalize. Kubaza makuru Katika wajuao habari, uyu ni umwami w'Abisiraheli, huu ni mfalme wa Israeli. wari wahuruje Alikuwa umwami wa Edomu mfalme wa Edomu n'umwami w'Abayuda, hata mfalme wa kwishyira Yuda, hamwe wakajiunganisha sehemu moja batere Abamowabu. waweze kushambulia Moabu. None bamaze kwishyira hamwe Walipojiunganisha barahaguruka wakasimama, baragenda wakaondoka, barabura inzira, wakakosa njia. babuze inzira. Walipokosa njia, harimo umunyamwuka kulikuwa mtu wa kiroho ariwe mwami w'Abayuda, ambaye ni mfalme wa Yuda. abanga ariko turinda tubura inzira. Lakini tunakosa njia kivipi? Ubu hano hantu Hivi mahali hapa ntabwo haba umuhanuzi, hakuna nabii kati yetu. siko dusomye. Ndipo tumesoma. None akibaza utyo, Alipouliza hivyo, umwe aravuga mmoja akasema, hari umuntu bita Elisa, kuna mtu aitwaye Elisa, aravuga ngo ubwo yajyaga yoza kwamba alikuwa kiosha Eliya ibirenge, Eliya miguu yake, niko yamuhaga amazi. Ubwo ndivyo alikuwa akimpa maji. yamuhozaga nawe ntitwari duhari. Sehemu ya kumuosha mimi na wewe Kwa tukuwepo marengane siyo papasi, hapo, nipite sio lengo langu. ariko icyo ashaka ko wumva, Kile nahitaji usikie. akimubwira iryo jambo Alipomwambia hivyo, baragiye. tayari waliondoka. Elisa yarabahanuriye, Aliweza kuwatabiria, abahanurira gutsinda, akawatabiria kushinda, baranatsinda. na pia wakashinda. Ariko Lakini igihe cyarageze wakati ikafika kuri uyu mwami katika mfalme huu w'Abamowabu, wa Moabu, igihe kigeze wakati ilipofika, abona ko asebye, akaona amepata aibu birangiye, na imefika ku mwisho. bwami bwe Kwa ajili ya ufalme wake bunyazwe, umenyang'anywa, ku buzima bwose maisha yote bunyazwe, umenyang'anywa. Imana yavuze, Mungu akiwa amesema, ariko ahita afata umwana we. akachukua mwanawe. Biblia iratubwiye ngo Biblia imetuambia yari umwana w'imfura, alikuwa mtoto mzaliwa wa kwanza ateganya ambaye ari anatarajia, uzamusimbura, ambaye atambadilisha kwenye wese utawala. amufata Akamchukua akamushyira hejuru y'igicaniro, akamweka juu ya madhabahu, amushyira ku mabuye, akamweka juu ya mawe, aramwica, akamuua, amuhindura igitambo. akamgeuza dhabihu. akiraho Akiwa hapo, igihe yabikoraga, wakati nafanya, abantu bose bagira watu umubabaro, wote wakawa na bagira maumivu, umujinya, wakawa na hasira, abandi bagira gute. wengine wakafanya nini? Ariko Lakini abamuteye waliomshambulia babona ibibaye, walipoona vilivyofanyika, baribwiriza, wakajiambia, kwa n'umwuka w'ubwoba, wakakamatwa na uoga kwa n'izindi mbaraga, na nguvu zingine, bahita basubira iwabo. wakarudi kule kwao. Ariko dusomye, Ndipo tumesoma bahagurutse, walisimama, Imana yavuze, Mungu akiwa amesema, ariko ibazaho lakini wakawaja kubera igitambo kwa sababu ya dhabihu kibakije gutamba, kimetolewa mahali hapo, bategekwa gusubira, wakaamrishwa kurudishwa ntabwo nyuma. basubiye inyuma, Hawajarudi nyuma batsinzwe ukundi, wakiwa wameshindwa kivingine, imbaraga zabajeho nguvu zimewakujia, hawajui zimetoka wapi, zibasubiza inyuma. zikawarudisha nyuma. Abyemera mutabye, Mkubali msikubali, Imana umusenyi Mungu tunayemwomba ntabwo ikiranirwa hasahau, ngo yibagirwe imirimo, aweze kusahau matendo yako, ibasha kwicara anaweza kuketi, ikareba umuntu anaangalia mtu, ikavuga ngo ndabyanze, anasema nimekataa, uyu ndamwibutse, huyu nimemkumbuka, nibutse imfubyi, nimekumbuka yatima, umurimo, nimekumbuka huduma, ibyo yakoze. nimekumbuka matendo yake. Cyarageze Wakati ikafika, uwo bita Salomo aitwaye Solomoni akimara kwicara ku ngoma, alipokaa kwenye utawala, bahamagaye, waliita aho n'urwa kabiri rw'abami 2:25, Wafalme wa Pili 2:25, arahamagara, akaita Abiatari, akaita Abiatari, ahamagara Adoni, akamwambia hari Adoni. umuhungu bita Benayi. Kulikuwa na kijana Benaya. Benayi yari umusirikare mukuru, Benaya alikuwa ni jemedari mkuu, afata mukuru, akachukua brother yake aramukaraga na akamzungusha bana vuba, na kwa haraka aramwica, akamuua. ngo bari bakoze ibyaha by'iki, Walikuwa wamefanya dhambi za gagiye kupitiliza. gukaraga Abiatari, Alipoenda kumpiga teke Abiatari, Imana isanga Salomo, Mungu akamkuta Solomon, ngimwibutse imirimo ya Abiatari, akamkumbusha matendo ya Abiatari, mukuru wapfuye, hata kama brother yake amekufa, ariko Abiatari lakini Abiatari imirimo ye iramureba, matendo yake imemtetea. aramubwira ngo rero Akamwambia sasa turarakotse, tumeokolewa, subira mu gikingi cya Wanatoti, rudia katika sehemu yako ya wari Tori, ukwiye gupfa, ulikuwa unafaa ariko ufariki, ntugipfuye, lakini hutakufa tena, kwa nibutse kwa kuwa ko nimehama. wahetse isanduku Umebeba y'Uwiteka, sanduku la Bwana, isanduku y'Uwiteka sanduku la Bwana yatumye bakaraga ikafanya ipite umuvandimwe teke, we wo mu maraso, ndugu yake
yao, bagiye kumukaraga lakini kwenda kummaliza isanduku yahetse sanduku aliyobeba irasakuza ikapiga kelele, atarasubira akarudi katika sehemu yake. ukubeshya Asiwepo kukudanganya. Imana musenga Mungu unayemuomba anatujua. n'isombe wahaye uwuraye Hata sombe uliyopatia aliyenasa, Mungu anakumbuka. Imana yibuka ibyo Mungu wibuka anakumbuka uliyojifunga wewe. isi tubamo Dunia tunaishi, Imana iremereza ikiguzi Mungu anafanya zito gharama yako. Mtu aliyetoa kirekura kubera Imana anakiachia kwa sababu yake. Mungu ugahaguruka ugakora ikintu unasimama kufanya jambo, ugakora kubera Imana. unalifanya kwa ajili ya Mungu. Nigeze kuba ndi mu nzira ngenda Nilikuwa njiani nikitembea siku narindi moja, kuva i Butare nilikuwa nikitoka Butare, ura n'umuntu uri kugenda nikakutana na agira. mtu akiwa anatembea Ndamubaza ngo mashirikani. uri kujya he Nikamuuliza unaenda wapi? arambwira ngo agiye ngo kwa Yesu nyirimpuhwe Akamwambia nenda kwa Yesu mwenye huruma. ngaragenza ibirenge atambaye inkweto Anatembeza miguu tupu bila kuvaa yari viatu. umuntu utabimenyereye Alikuwa ni mtu hajazoea. Imana irampagarika Mungu akanisimamisha, igira ikimugenza akaniambia kitu irambwira ngo kitachomfuatia. mubwira asubireyo Akaniambia mwambie kandi arudi umuhitike na pia mpe nauli. muha amafaranga Nikampa pesa, arambwira ngo reka yicare ategereze akaniambia akae kwanza asubirie, ndigaho ndavuga ngo asuba uko nyamuhaye n'ubundi akamye yicayira na nikajiuliza mbona nimempa pesa na kabaki kukaa chini, numvaga ariyo ntegereza na nilikuwa nimempatia nikizania kwamba nimengoja. nanjye nyakeneye Mimi nimempa hizo pesa nikiwa nazihitaji. aramutanga Akamkuta, ndamubwira ngo nkubwiye ndakubwiye si ibyo uti nibyo yale ambayo nimekwambia si kweli. ndangije Nikamwambia ndamubwira ngo ngaho subirayo cyangwa usubize amafaranga naomba urudi kule umetoka ama nirudishe pesa zangu. nimubwira iryo jambo Nilipomwambia neno hilo, Imana yari inyiciyaho Mungu kidogo aniue mahali hapo, reka nkwihorere acha nikunyamazie. yarambwiye ngo Aliniambia uwo mwana ureba huyo mtoto unayemwangalia umwana wanjye ni mtoto wangu, ibyo akora byose anavyofanya vyote, n'ubumenyi afite maarifa ako nayo, afite umutima unshaka lakini ana moyo wa kunitaka. ukimara akazi yahagizwa Kama yale atafutavyo ushaka na kutafuta maji, niko umutima wanjye ndivyo moyo wangu umera ambavyo ulivyo ushaka katika nanitafuta. ushaka Imana Kama unaitafuta ntawe Mungu, ukina senga hakuna kufanya michezo, omba atabizi hata kama hajui. yavuga igitambo Nikisema dhabihu ikintu kinini ni kitu kikubwa. igitambo Dhabihu yaba repetisiyo inaweza kuwa ni practice. Dhabihu, noze ndaburiya mubyeyi nimeangalia yule mzazi, uko yaje harabona abonye kuna nani nimemuona akikuja aba afite abana bangahe akiwa na watoto wangapi agenda na akitembea. Imana ibireba Mungu anakuwa akiangalia ibigwa mwishaka yale unajifunga ukimtafuta. abikiranirwa Mungu hawezi kukosa kujua, anaangalia. ari abantu Kuna watu bafite ibyo birengagiza wanapita jisaulisha. Yesu ubwe Yesu peke yake, baratuye watu walitoa, umupfakazi aratura mjane akatoa. agiye gutura Alipoenda kutoa, Yesu arasakuza Yesu akapiga kelele fanya umuntu we akasema, nimeona mtu atuye menshi ametoa pesa nyingi. abagabo b'abasirimu baraho Kina baba wa Safa alikuwa hapo, atuye wana akasema mbona ariko sijatoa? Yesu wagiye Yesu aenda areba kuangalia, umutima ukoze anaangalia moyo umefanya. uriya Akasema yule akoze mukuru w'ibyanyu amefanya mkubwa wa alfa wenu, na omega ni Alfa na Omega. ame spirituel Upande wa kiroho akoreshwa n'umwuka anatumiwa na ari Roho, ukwigomwa agira kuna kujifunza, abantu kukaba kwakwitwa ubugoryi yani afai kuitwa mpumbavu, kwitwa ubujiji anaitwa upumbavu, kwitwa kutuzura unaitwa kutokujua, kuguhamagara lakini haikuitaye. kumvira umwuka Usisikie utii Roho, ntasakuzagira hafai kumaliza. isi y'umwuka Ulimwengu wa roho, igitambo kirakonta dhabihu ina gharama yake. hari igitambo mutanga imibiri yanyu Kuna dhabihu ya kutoa ibi miili yenu. bitambo bizimwa Hizi dhabihu zinakuwa byera ambazo takatifu bishimwa n'Imana zinashukuriwa na Mungu. kube kuyikorera kwawe gukwiriye Katika kumtumikia kwako kunafaa. aba baririmba Hawa wanaoimba ntabwo Imana yabatakaza Mungu hawezi kuwapoteza. Maria asangwa alipomkutwa, asanzwe mu rusengero amekutwa kwenye kanisa, yari yagiye mu masuku alikuwa ameingia kwenye usafi. abakobwa benshi Kulikuwa na wasichana wengi, ari we wari isugi gusa sio yeye bikira peke yake, igitambo lakini yatangaga dhabihu aliyokuwa kiitoa cyari icy'ingenzi ilikuwa ni ya maana, cyarasakuzaga ilikuwa ikipiga kelele. Imana ibashoboze Mungu awezeshe, baramutere ku muntu yani kufanya bila kuonyesha mtu. mbere n'ujya ubigarukaho Wa maendeleo anayarudia tena, uzereka abantu hakuna kuonyesha abantu watu. twakibagirwa Watu tusahau, abantu ni abantu watu ni watu. niba ari ukuririmba Ikiwa ni kuimba, kora kubera Imana yafanye kwa ajili ya niba ari Mungu. ugusemura Ikiwa ni kutafsiri, hari igihe turangiza gusemura kuna wakati tunatafsiri, yarangiza gusemura nkabona yabirindutse nikiona amemaliza kutafsiri naona amemalizika ariko kweli, akazi kose lakini kazi yote ukorera Imana unayotumikia Mungu ntabwo izakibagira hawezi kuisahau. wibwira umuntu
ndani yako. Mungu hawezi kusahau. Unaweza kuvalisha kwaya, ukimaliza kuimarisha, kujitolea na kuaibisha kwamba nguo ametuvalisha, ametuvalisha nguo haifai, lakini Mungu aliye mbinguni anajua ulichokifanya, anajua kujitolea kwako. Watu wa kuweza kufanya kitu na waomba yafanye kwa ajili ya sababu za Mungu. Dhabihu yako haitaishia hapo. Dhabihu uliyoitoa haiwezi kuishia hapo. Pandisha mikono yako juu. Kinafanya kipaze sauti. Yaani dhabihu ya mtu wa kigeni kilisaidia wafalme watatu, tayari kikarudisha nyuma, na wametumwa na mbingu, nabii akiwa ametabiri, lakini dhabihu ameitoa ikakamata nchi kuiokoa, ikawarudisha nyuma. Dhabihu zako zifungua milango, dhabihu zako ifanye sauti yako kusikika, dhabihu zako ifanye familia yako kuokolewa, dhabihu zako ikulinde kifo, dhabihu zako ikuongezee siku za kuishi, yaani fajiri zako za kanisa ikufungulia milango, matendo ya kazi yako, majane umevalisha, yatima na wajane umevalisha, wale ambao umelipia, hudumu uliofanya, hata wa watu wakisahau. Mbingu usipoteze, mbingu usipoteze. Haleluya. Dhabihu yako ipige kelele tena. Vitabu 6 Mungu anavyo, inatunza vitabu za matendo. Mungu akina kuokoa. Kuna kitabu nafumbua, anasema kwenye ibada ya leo, nasimama kama mwombolezaji, nasimama kama baba wa kiroho, nasema kitabu kifunguliwe. Mungu akumbuke, Mungu akumbuke, Mungu akumbuke yale yote wamesahau. Mungu akumbuke wale mshauri wamesahau. Mungu kwako akumbuke, Mungu akumbuke watoto wako wasaidike. Mungu akumbuke watoto wako ainuliwe tena. Mungu akumbuke watoto wako pawe na akili. Mungu akumbuke watoto wako pate chakula. Mungu wako akumbuke upate ya kulipa. Mungu akumbuke. Mungu asisahau. Uko pahali unafaa kuwepo, umekaa sehemu unafaa kukaa kwa sasa. Mungu akumbuke. Kuna kitu nakikumbuka mimi, tushakuwa na mama wanamwita Trifina, mume wako bodaboda alikuwa amezaa, akampa kitenge. Alipompa kitenge akakipeleka, akakirudisha, akaomba aliyempatia, akamwambia sihitaji kushukuriwa, tukiwa tunakosa mkeka, nirudishe hizo pesa, unipe kidogo. Zinatoka mkeka peke yake, kitengo cha kuwa amepewa, akakichenji kuwa na mkeka. Hawa watashuhudia na hawa nakumbuka akiwa koma, akiwa maututi kwa siku 7. Tumeomba imekataa. Mungu akatwambia tukipiga magoti kwenye mkeka, tukipiga magoti kwenye mkeka. Mungu akumbuka ilikuwa dhabihu ametoa, ikapiga kelele. Mungu akamrejesha, Mungu akamrejesha uzima. Yule aitwa Diani anaimba kwenye kwa Kigali kule kwetu, yani kwa kubwa ya Katolika, anaishi Nyamirambo. Wakati ikafika akarejea na ikapokelewa kwamba kutoka kwenye chumba maututi. Alipotoka maututi hakuwa anaweza kutembea, alikuja akitetemeka na ikiwa imekwisha. Kitu gani kifanya Mungu amrejeshe? Akamwambia simjui, tafuta pasta wake. Akasema ni Mkatoliki. Nikamwambia kwenye muda huu
kundusha, mimi sina mafuta kuniliko. padiri Tafuta padri azagira icyo akora, awe na jambo la kufanya. bamubuze, Walipomkosa mushaka abantu batatu mtafute watu watatu babanye nawe, wala mwishi pamoja hadi naye. imfubyi ebyiri yashingiye, Kuna yatima wawili ambao wamefanya harusi, amashuri kukakuja na watu walipia shule. ndamubwira ngo imfubyi Nilipowaona ziracyahari, mayatima nikasema bado wapo, akarejea. imirimo mukora Matendo mnafanya yakibagira, haiwezi kusahaulika. iyo mirimo iba igicaniro, Katika asubuhi kwenye madhabahu, hari igitambo gishyiramo, kuna dhabihu naweka, igicaniro cya Yesu, kuna sadaka ya Yesu, gikoramo, kuna kitu nakifanyia. gukora ku maso, Mungu aguse kwenye macho, gukora ku Mungu maso, aguse macho yako, kugira ngo ibyo ukora ili unayafanya uzirikane ko izabiguhembera, uzingatie, lazima atakulipa. akiranirwa ngo yibagirwe, Asiyesahau matendo yako nibibuke, awakumbuke. zamura ibiganza, Pandisha mikono, isabe inyure hagati muri twe, apite katikati yetu. hagira abatera haleluya, Wapige haleluya watu, hagira abatera haleluya, pigeni haleluya. la petotakaya, Asante Yesu, zotakaya menianto, zola beve kwa la toka, asante Yesu. la la menianto, zotika beve kwa, mana Asante Yesu. umwuka wabo nube hejuru, Roho yako ikawe juu yetu, umwuka wabo nube hejuru, roho wako ukawe juu, ube hejuru y'ibibarwanya, ukawe juu ube vinavyowashambulia, hejuru y'abarozi, ukawe juu ya wachawi, ube hejuru na y'abapfumu, ukawe juu ya waganga. umwuka wabo Roho yao awingingiye, na upembeleze, utware, na ulilie, ukatawale, uyobore, na ukaongoze, ukontorore, na ukakontrol igihe cyose kila kitu cyabagwanya chote kinawashambulia. ahangaha, Kwa sasa ndavuze bihinduke ninasema ibadilike, ahangaha, kwa sasa ndavuze bihinduke nasema ibadilike, kwa sasa ndavuze bihinduke, nasema ibadilike. abana bawe Watoto wako bari mu nzu yawe, walioko nyumbani yako, kuvuga ko umwuka wabo romba roho yao uba hejuru, iwe juu yao. hari abantu Kuna watu imyuka itakica maroho haiwezi kubera kuua icyo bamaze, kwa sababu faida yao. abantu mutatakara, Kuna watu hamwezi potea, ndabona abantu Imana iri kwizirikaho kama kuna watu Mungu ajifungia materaniro, katika ibada ya leo. hari abantu Imana yiziritse, Kuna watu Mungu hari amejifungia, abantu itatakaza, kuna watu hawezi hari poteza, abantu itatakaza, kuna watu hawezi hari kupoteza, abantu itatakaza, kuna watu hawezi poteza, hari abantu yibuka, kuna watu wanakumbuka, hari abantu yirata, kuna watu wajivunia, hari yirata, kuna watu wajivunia, hari abantu yirata, kuna watu hari wajivunia, abantu yirata, kuna watu wajivunia, hari abantu yirata, kuna watu wajivunia. bagize ibyo bakorana umutima, Walikuwa na kufanya jambo la kufanya maisha yao. Yesu, Sema Yesu, umwuka wanjye roho yangu ube hejuru y'ibindwanya, ikawe juu ya ube vinavyoshambulia, hejuru y'ibindwanya, ikawe juu ya shaka vinavyoshambulia. gukomeza, Nahitaji kuendelea tanga ibitambo by'uko ndi amahoro, kutoa sadaka kwamba niko shaka salama. gukomeza, Nahitaji kuendelea tanga ibitambo by'uko ndi kutoa amahoro, dhabihu kwamba niko salama, by'uko umuryango ari ya amahoro, kwamba familia yangu ni by'uko salama, abana ari ya amahoro, kwamba watoto ni salama. shaka gukomeza, Nahitaji kuendelea, shaka gukomeza, nahitaji niendelee, shaka gukomeza, nahitaji kuendelea, shaka gukomeza, nahitaji niendelee, narebye urucantege, bila kuangalia ndashaka mapungufu. gukomeza, Nahitaji niangalie narebye ibyo nabwiwe, bila kuangalia niliyoambiwa. gukomeza, Nahitaji niendelee numvishe amagambo, bila kusikia maneno. shaka gukomeza, Nahitaji kuendelea, shaka gukomeza, nahitaji kuendelea, shaka gukomeza, nahitaji kuendelea. ongerera imbaraga, Niongezee nguvu, ongerera ububasha, niongezee uwezo, ongerera ubushobozi, niongezee mamlaka. cyancaga intege cyose Kile cha kunikatisha tamaa ngishyize hasi, nakiweka chini, ngishyize hasi, nakiweka chini, ngishyize hasi, nakiweka chini. wowe ntukirane, Wewe au ngo sahau, wibagirwe imirimo, uweze kusahau ari matendo. igitabo cy'imirimo Kitabu cha matendo cyongera kibumburwe, kifunguliwe tena, cyongera kibumburwe, kifunguliwe tena. renga iyi minsi, Nipite siku hizi, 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 ndenze iyi minsi, nipitishe siku hizi. Mungu, ndenze iyi minsi, nipitishe siku hizi, ndenze iyi minsi. nipitishe siku hizi. Niba waragiriye neza Ikiwa ulitendewa wema, Ezekiya Ezekieli ageze igihe cyo gupfa, alipofika wakati wa kufa, usubizayo Yesaya, ukarudisha Yesaya, ukamubwira ngo ukamwambia oya, hapana, imirimo yawe matendo yako irumvikanye, imekumbukwa, imyaka yawe miaka yako iriyongera, imeongezeka ibe muri uru rusengero, katika kwenye ibada, ibe hano hantu, iwepo mahali ibe hapa, muri matera, iwepo kwenye ibada. irengera abana, Siokoa watoto wako, irengera abari gupfa, siokoa waliokufa. irukana impfu, Tunakemea vifo, indwara, vyovyote magonjwa, ababoshye, vifungue waliofungwa, bikorere kwibahisha, yafanye kujitukuza. ongera uganze papa, Tawala baba yangu ongera wiheshe na icyubahiro, ujitukuze kwa mara nyingine, twe guhanga amaso wowe, utupe kutazama mwenyewe, tugukomeye amashyi, tunakupigia makofi, kuvugirije impundu, tunakupigia shangwe na vigelegele izina rya Yesu, katika jina lako Yesu, Amen. amen. duhagurutse duheshwe umugisha, Tukisimama tubarikishwe kubara kidogo, gatandatu, duhagurutse duheshwe umugisha, tusimame tukibarikiwa. mugahage
consistency ni y'ingenzi. Consistency ni ya Mungu, Nibura umunyamwuka ni ya muhimu ikiwa ni mtu wa kiroho. Uzavuge ngo iki nagikoze, Usiseme haya nimeyafanya ejo sinabonye umusaruro na kesho sijapata faida. Hapana, dufatiraho. yani chukulia hapo. Ndagira mbamenyereze ko Ningelipenda niwazoeleshe kwamba wakati wote niko hapa, ngihagaze aha, nikiwa nimesimama hapa, hari icyo navuganye n'Imana. kuna kitu nilisema na Mungu. Imana yarambwiye, Mungu aliniambia nifata amezi 6 nichukue miezi 6 yo kubahesha umugisha, ya kuwabarikisha. muraba abanyamugisha, Mtakuwa watu wa baraka. muraba abanyamugisha, utakuwa mtu wa baraka. Imiryango ikinzira kinguka, milango iliyofungwa itafunguliwa. Huyu mwaka uzatera imbere wowe, utasonga mbele wewe. Huyu mwaka imiryango ikinziza, milango iliyofungwa itafunguliwa. Huyu mwaka abantu bazabona iyo wasenze, watu watajua Mungu uliyemuomba. Somera vuba na nisomee andiko kwa haraka. aho duheshereza abantu umugisha. Uwiteka abwira Mose ati, Bwana akamwambia Musa kusema, bwira Aroni n'abana buti, ambia Aroni na watoto wake kusema, ko abari ko mujya muhesha hivi ndivyo mtakuwa mkibarikisha wana wa Israeli kusema, Uwiteka guha umugisha kulinde, Bwana akubarikie na akulinde, Uwiteka kumurikishirize mu Bwana maso he akuangazie nuru ya uso wake akutende wema, Uwiteka kurebe neza Bwana aguha amahoro, akutazame vyema akupe amani. ukaba ariko bashyirisha izina Hivi ryanjye kuri ndivyo Israeli, yakutiwa jina langu juu ya wana nanjye Israeli, nzabaha umugisha. nami pia nitawabarikia. Amen. Nuko bashyira izina ry'Uwiteka ku Bisiraheli, kama wanavyotia jina la Bwana juu ya Israeli bakarigendana na wanatembea nalo, bagahinduka abanyamugisha, wanageuka watu wa kiroho. Uwiteka guha umugisha kurinde, Bwana akubariki akulinde, Uwiteka kumurikishirize mu maso Bwana he, akuangazie nuru ya uso wake, Uwiteka kurebe neza, Bwana akutazame vyema akupe amani, Uwiteka guha umugisha kurinde, Bwana akubarikie akulinde, Uwiteka kumurikishirize mu maso he, Bwana akuangazie nuru ya uso wake akutende wema, Uwiteka kugirire neza, Bwana akutende wema akupe amani. kuri iki cyumweru nanone, Katika hii wiki tena uzarangiza icyumweru amahoro, uje kumaliza wiki salama. dushyize izina ry'Uwiteka hejuru yawe, Tumeweka jina la Bwana juu ya maisha yako. ndavuga ngo mwe muba muri aha, Nasema nyinyi mlioko mahali dushyize hapa, izina ry'Uwiteka tunaweka hejuru jina yawe, la Bwana juu ya maisha yenu. nimubyakire muvuge ngo Mulipokee amen, kusema amena, byakire muvuge ngo amen, mulipokee mseme amena, byakire muvuge ngo mulipokee amen. mkisema amena. Shira ibiganza byanyu imbere, Tuweke mikono yetu ubuntu mbele. bw'Umwami wacu Yesu Kristo, Neema mfalme wetu Yesu Kristo, kubera ko gufatwa na Mwuka Wera, kusaidiwa na Roho Mtakatifu nibibane namwe vikawe mwese pamoja nanyi nyote none n'iteka leo ryose. mpaka milele daima. Amen. Amena.